Hello, nan dam cio hna maw? Rungtla au thawng in nan kut kan rak in tlaih ṭhan hna. Ngaih nan um ngai te, ka hin ramchung ramleng atu hi North America lei caah cun zan a si. Asia lei caah khan cun chun zingtim zingka te a si tinak si. Nan umnak hmun cio in nan kut kan rak in tlaih hna i ka hin Happy Sweet December timi zong kha vun chim chih ta kan duh i kan nih Khrihfa mi caah cun December thla hi kan sunlawih ngaimi si caah tu hi zei ruang dah hi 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 Pu Za Biak Lian hi Lalpi pa hi vai ah sen ṭhup in hin aa tuah hnga ti zong nan khuaruahhar sual lai caah December thla a si caah khan khati khan vun i thuamnak si timi te vun chim ka duh i cun tuzan hi kan tu hi host lawng te kan si lai. Tuzan hi kan i chang hna lai cu a caan ah kan bia zong kha kan i khat pah hna lai ti bantuk khan si lai i a zeiti zong ah ka khan a dangdang vun kal hlan ah kan chim lengmang mi cu Hakha Rungtlang Au Thawng hi Hakha CDF Hakha caah fund a kawlmi group kan si. Cun CDF CDF Hakha nih tuahmi au thawng a si timi te kha karlak ah vun chim kan duh i kan hnu le a vun cuangmi 704 794 7628 timi khi Zelle number a si i zengtilai thla fatin te commitment kan i tuahmi pin ah kan pek khawhmi zan fatin te kan aumi ah khan ninga ninga ni zan le zarhpi zan kan aumi tete ah khan a hlei tete in vun pekchanh a duhmi thazaang zaang hlei a chuah duhmi chuah khomi kan um si khan cun kan hnulei i Zelle number tete ah khan a si khawh chung rak kan rawn piak timi te kha a hramthok lei bantukin theihternak pah he reminder kan ti ma cu Mirang holh in kai Mirang holh in reminder ti ma si, Lai holh ma si reminder he ma cu vun tuah ta ka duh i zei si zong ah ka hin tuzan he a thumi he kan vun ṭhahnem pah, kan theih lo mi zong lai, kan theih cia mi zong kan um lai i ka hin caan a vun ngeih deuh lo caah a hmasa bia Ṭial Iang Za Thang kha ti ko Iang Iang kha theihternak i tuah pah in khan a hla fung khat kha vun kan sak piak beh ding khan ka vun Hai. Okay, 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 okay. Ya thai kha na music kha vun i ong sual. Sorry si aya Iang Iang kha theihternak vun i tuah ding kan vun sawm i Iang Iang he hmailei zong ah Rungtlang Au Thawng ah hlasaknak he biaruahnak he biachimnak he phunphun in telpi peng ding in timhtuahnak a vun ngeih cuahmah lio ve mi a si i amah nih theihternak a si khawh tawk te makha vun i tuah in mah din khan hla vun sak piak beh ding khan vai ah Iang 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 kha ka vun in sawm ta. Okay, ka aw thang ma? Thang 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 tha tuk. Mm. Uh, uh. Nan zapi nice to meet you guy. Su December ne a chuahpi mi lawmhnak daihnak hnangamnak nan zapi cungah tlung ko seh ti kha hmasa chim ka duh. E keimah ka min cu Ṭial Hlei Iang ka si i lutnak in Iang Iang te an ka auh. Atu ka umnak hi Florida Jacksonville ah ka um. Tuzaan cu an chim cang bangin khan mithi kan neih ruangah a herhmi te mino lei in ṭuanvo an ka khinhmi um ve i cu ruangah khan a dih tiang kan tupi kho hna lo, rak ruat thiam u ti zong kha vun chim ka duh. E atu ka sak dingmi hi Christmas hla si le e kei ni kum ah khan keimah U Lian Lian Uk Thang nih a ka ṭial piakmi ni kum ah ka chuahmi si ka ti le cu mah kha ka vun sak lai. Ngai hmanh u dawtnak laksawng bik, misual pakhat hmanh tlawttlau lai siang lo tu. Fapa ngeihchun tiang pek in kan sual man champiak dingah. Ucaw rawl kuang chungah an thimmi naute Jesuh. Pathian le minung karemnak serpiaktu Bawi. A dam lomi hna ca damnak petu. Phurritmi hna ca zaangdamnak Bawipa. Ngaihchia lungkuaimi hna ca hnemtu van Bawi Fapa. A chuak cang Christmas ni sung kan ca thawngṭha sung bik ni. Riahrun tong lo van bawi fahniang vawlei misual mi vialte khamtu dingah nauta bik hmun na chin-mi kan sual man champiak dingah run rep lo caw kuang chungah an thimmi naute Jesuh. Pathian le minung karemnak serpiaktu Bawi. A dam lomi hna ca damnak petu. Phurritmi hna ca zaangdamnak Bawipa. Ngaihchia lungkuaimi hna ca hnemtu van Bawi Fapa. A chuak cang Christmas ni sung kan ca thawngṭha sung bik a dam lomi hna ca damnak petu. Phurritmi hna ca zaangdamnak Bawipa. Ngaihchia lungkuaimi hna ca hnemtu van Bawi Fapa. A chuak cang Christmas ni sung kan ca thawngṭha sung bik ni. Christmas lawmnak vialte Christmas lawmnak vialte Christmas lawmnak vialte cu Kan zawnh pah dih cu. An cungah Alom. A ṭha kho tuk a phuahtu zong a thiam, ne a satu zong a thiam. Kan chim voi hra cu Mizo holh vun i hlan ṭhan hi a tui bik rua ka ti. Thiam zai thiam bok si, fel bok si, hmel ṭha bok si ti kha na na kemh dih ve kan i lawm ngai. Kan chim voi hra cu vai ah taktak ti ahcun atu lio hi dothlennak tuah cuahmah lio sa kanmah le kan thiammi pahrang cio in ṭan cuahmah a herh caah tikhan nan si khawh tawk nan thiammi nan pahrang cio in dothlennak ah vun i tel ve khawhnak caan ṭha nan pekmi ka ti lai cuti nan caan ngeih lo bu i vun pekmi cung khan lawmhnak le upatnak kha ka hin kan vun in pek timi te kha vun chim ka duh i nang he tuzan tu kha cu sau na ṭhut khawh lai lo ca tu ah khan kha vial kha kan ngaih te si sila caan dang kan vun ngaih chap khawh te si ahcun na vun kan sak piak te lai i um te khawh lo zong sila hmailei zong kan vun i tong ṭhan te lai timi kha mipi kha vun theihter kha vun ka vun duh i cun a kan bawm kho lengmang ve ding in khan biakhiahnak thukpi tuah ve cangmi si timi kha vun chim ka duh i Rungtlang i A kan bawmmi paoh hi cu kan vun chim lengmang nungak nan si ahcun va ṭha te nan tong lai, tlangval nan si cun nupi ṭha te nan tong lai. Kha kha vawlei cu kan nun chung a herh bikmi a si ko timi te kha karlak ah vun chim ka duh i siseh mah vial cu na cungah lamnak tampi kan ngei i mithar deuh in khan kan vun kal ko lai caah khan ri ah tuzan hi a bik in ka hin main host bantuk i kan vun ngaih dingmi hi Salai Tial Bawi Ling si lai i amah ka dusan nan vun theih dih ko caah ka hin Salai Tial Bawi Ling hlan ah khan kanmah Rungtlang Au Thawng i host a kan ṭuanpiak dingmi a kan ṭuanpiak te dingmi kan farnu kan ti lai cu te kan farnu silole kan fanu kha a karlak ah kan vun tanh ta hmasa lai i ka hin Olivia Sui kha atu hi Olivia Sui hi a um na umnak khua zong kha na vun i chim te lai i te ka vun i palh dih sual ah ka hin Olivia Sui hi biatak tein Rungtla au thawng ah rak kan bawm ding in a zeiti zong ka caan ngeih caan te ah ninga nizan party kal te hna zong cu ka duh ve tuk hun ta. Asinain a herh cu a herh ning Rungtla au thawng ah kaa tel ve ko lai ti bantukin lung biakhiahnak a vun ngeihmi te kha kan i lawm tuk i amah nih khan a si khawh tawk in theihternak kha a vun i tuah lai i mah cu amah kha Olivia Sui kha caan ka vun piak ta le Olivia nangmah caan ka vun pek. A hmasabik ah tuzaan Rungtlang au thaw kan zohtu mipi vialte nan zapi te cung kan i lawm tuk i ka hmun hi na kut kan tlaih hna. E, keimah ka min cu Olivia Tluang Sui Men ka si i tam deuh nih cun Olivia Sui tiah kan theih. E, hmasabik ah atu bantukin Rungtlang au thawng ah hin telnak caan ṭha ka ngei i bantukin um, Khua le ram caah bantuk ral kan dohnak cungah ti kanmah nih kan ti khawh tawk tein kan i tel khawh ve caah hin kaa lawm tuk hringhran. Cun hmai zong ah cun main host in ka zawn hin Rungtla Au Thawng in hin rian fak piin ka ṭuan ding kha timhtuahnak ka ngei. E, keimah tu le ka umnak hi Houston, Texas ah ka um. I tuzaan he a vui khatnak lai te ka rak i tel si. Nan zapi te zong kaa lawm tuk. Siseh, Olivia kan i lawm. Tu kha Min Aung Hlaing nih aan hek hnik dengmang rua tu kha na aw kha a vun tlau deng. Min Aung Hlaing he tu he Olivia Sui zong cu zeitin dah rak theih manh hui he. Vai ah Lai lei ummi Lai lei he a line ṭha lomi ta hna na lo dengmang. Ka khan Olivia Sui zong kha lunglawmhnak na cungah tampi kan nei. Kan chim bantuk khan ahi bantukin taktak ti cu mino ca North America hi mino ca nuam bikmi si. E, cucu mino ca nuam bikmi simi mino nan si lio i a phunphun tuah dingmi activity ngaih ko bu ah khan Friday zan Sunday zan kan ngeihmi tete ah heh tiah kan i zuam ko lai ti thazaang chuah aa timmi Olivia Sui cungah siseh ka hen Tial Iang Za Thang te ko Iang Iang cungah siseh nan cungah lawmhnak tampi kan ngei timi te kha vun chim kan duh i nungak nan si ko ca na nu nungak ve nan si ko rua ti Pathian nih va ṭha tein pe ko hna seh ti kha a kan lakah rungtlang ah thawng vun chim ka duh i Slide Tial Boiling Slide Tial Boiling sin kan vun kal lai i a karlak te khan kan vun i chang lai kan vun i tenh lai keimah kha ming ho si lo zein ti lai khi welcome a tuahtu kha ka si caah khan interrupt te kha a karlak kan i tuah te lai ai nan kan nih cu kan chim lengmang te online kan zoh hna nanmah le nanmah bia nan i chut ti pawl kha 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 zein ti lai media lei kha an theih lo ca deuh tu ma si hnga ti zong kha ka vun ruat pah e media khan cun ti vun thutnak online khan cun bia zong kha vun i chuh pah phung kha si e ma kha a poi nem mam lo a karlak te khan Salai Tial Bawi Ling zong kha bia na chim cuahmah li zong ah kha lio te kha ti bantuk khan Pu Fung Hmung zong nih khan te vun i stop kho men kha bantuk te kha interrupt i tuah timi kha si lo khan khi a karlak e bia vun tanh duhmi te um khan cun a vun kal te ko la timi te kha a karlak vun chim ka duh i cu bantuk ṭhiamṭhiam khan online a kan zohmi zong kha comment nan tuahmi le question nan tuahmi zong kan rak zoh ṭhiamṭhiam i a leh awk a ṭhami kan leh khawh dingmi um si khan cu kan rak leh chih lengmang ko lai timi te kha vun chim kan duh i kan chim bantuk khan a zohmi he tu he tahchunhnak ah 67 kan si 67 za kan zapi te a zohmi nih hin vun share dih usila 67 chung ah cun tikhan a vun karh thlum ah cu mah nih khan a zoh chihmi na vun i share hna sila kan tam ngai cu ma kha share timi kan nih he CDF tikah North CDF Hakha Sport Team North America hi Share le like in khan zeihmanh tangka kan hmu lo. Asinain kan share deuh a si ahcun mipi nih kan aw kha an theih deuh le tinak kha si. Zeihmanh kha register zong zeihmanh business account zong kan tuah lo. Share le like nan tuahnak thawng khan tangka fang kha zong kan hmu hlei lo. Asinain kan biachimmi khi siaherh tuk i ram le miphun caah bia a kan ruahtu a kan ruahmi hna an chimmi hna kha tampi nih hmu kho hna seh ti khi kan ruahmi ruang khan si share le like ti a kan tuah lengmang kan ti lengmang mi kha zeipi zeipa si lo tangka kawlnak zong kan hmang lo ee timi te kha a kan lakah a simi te kha vun chim pa kha ṭhat ca ti ma khan sia law Salai Tial Bawi Li kha sia Salai Tial Bawi Ling kha nangmah nih khan an in hmuhmi kha vun tam pah ngai ko cun director te hna na vun ṭuanmi khi a tampi an in theih ko na te khan a kal lakah nangmah nih khan theihternak kha vun i tuah law theihternak na tuah dih le cang atin vei ah Esther tu hi ka vun sawm ti len theihternak te lawng na vun i tuah lai e Esther nih khan hla fungkhat a vun kan sak piak duak ta te lai ma di khan Pu Fung Hmung nih khan biahal na duhmi kha ana vun lut colh te la kan kan farnu Esther nih bia a kan ruah din khan Salai Tial Bawi Ling nangmah ka vun sawm ta. Hello, Pu Zabik Lian ka lawm. A hmasa bik ah vawlei cung i a kan zohmi ramkip in Laitlai u le nau hna nan cungah kan i lawm. Le a pahnihnak ah atu hi kum hnih deng si cang i Pu Siang Kung le chungṭuan zate cungah zan fatin zarhkhat ah zarhkhat dan ah vui hnih hrawng mu kumpi kum hnih chung caan nan i peknak nan caan pek lawng si loin te nan thazaang nan fimthiamnak nan phaisa tiang nan i peknak hi upat loin kan um hna kho lo. Mah hi lunglawmh bia nan sinah chim zong ka duh. Miphun le ram nan dawtnak ca si. Nan chungkhar zong nih theipiak thiam hna selaw Pathian zong nih a let zai in thluachuah bawngmal in pe hna seh ti kha kan saduhthah si. I bia hi a tawi tuk zong in vun chim awk zong hin ṭha lo khua caan ahcun hi kan far le hlasami zong tampi an um i ka lung hi timhcia theng khi si lem lo. Sinain tuzaan hi zeidah ṭha bik lai ti biaruah kanmah kan kanmah le kanmah chung lawng si loin kan a kan zohtu kan mipi hna siseh kan ralkap hna siseh mah hna caah ṭha lai ti ka ruahmi ka timhmi hi topic pahnih si te the power of art ti si. Lai holh in cun kan ti ahcun art pawl zeitluk in dah power neih timi kong hi tawi khawh chung chim kan i zuam le mah di cun vawlei cung a sining transforming transformation vawlei kan i American ummi kan si tahchunnak kan herh tukmi cu kan i theihmi cu ram thumnak in transformation kan kal ruangah zeidah kan ram ah a si khuazei tahchunnak Asia kan si cun Korea Japan pawl zeidah an si timi kha tawi khawh chung chim ka zuam te lai i ke keimah ka min hi Salai Tial Bawi Ling a kan ti. Ka cacawnnak hi Rengkun ah hin siang ka rak cawng i Rengkun ah BA English in ka rak di 2000 ah. Mah di in Thailand ah hin Human Right and Environmental in ka rak kai. Thailand ah hin Human Right ka dih hnu in Tiri Lingka ram ah sianginn ka va kai ṭhan. I ram Tiri Lingka din American ah hin photography ka van kai, photojournalist in 2015 kha a dongh biknak siang ka dih si. Vawlei cung siang ka kai hi kum 30 deng si ramdang i ti duhnak cu ca lo te ka cawn tikah a dang kawl ka thei ve ti lo. Sinan kan miphun ca hin rian ka rak ṭuan khawh bi te cu kan fimthiamnak kan thazaang kan rak hmanmi te chungin CNF i an dothlennak tlau lai lo tin ro timi documentary ka rak tuah khawh i mah te hi keimah zong a phu ka ti, ka lawm. Mah hi ka chim tikah hin keimah le keimah personify an ti mah khi si loin kan miphun ca kan rak i pek khawhmi te kan rak i pekmi te tu kha ti tu kha si. Nan cungah ka lawm, kan vun peh ṭhan te lai. Esther, nangmah kha zaangfah tein hlasak ding ka vun in sawm. Ka lawm. Christmas nih a chuahpimi daihnak, lawmhnak, hnangamnak nan zapi te cungah tlung ko seh. Tuzan ka sak dingmi hi lam hmuhsaktu a chuak timi hla thiang sala. Lawmhnak ni thar aa chuak cang. Zai hla dawh he Christmas lawm cio usih. Lung a kuaimi vialte i lawm cang sih. Bethlehem ah kan khamtu a chuak cang. Nun in tong lo khuasik zan dai ah an min thlim maw van bawi fa pahniang kan sual ruangah na tuar a fak tuk ee na kan dawtnak vel hi a ngan tuk ee lam hmuhsaktu a chuak a arfi lung na duh cu an hruainak kha zul tuah hi vawlei dawhnak le sunparnak hi Khrih tong lo dingin an phenh sual lai. Tunin tong lo khuasik zan An mitthli maw tuar a hi. Ngan tuk ee. An fapa cu zan a maw in hmuh khawh lomi toidornak run inn ah khin na ton lai. Tun in tong lo khuasik zan dai ah an thlim maw bawi fa pahniang kan sual ruangah na tuar a fak tuk ee na kan dawtnak vel hi a ngan tuk ee kan sual ruangah na tuar a fak tuk ee na kan dawtnak vel hi a ngan tuk ee. Ka lawm. Siseh, kan i lawm, kan i lawm taktak si. Connection belte kha Min Aung Hlaing nih a vun ve jumper a vun hman ve rua tu. Zeiti zong ah connection ṭha deuh te kha vun ngeih khawh ding kan vun zuam te lai. Pu Fung Mung nang nih khan na vun jump colh lai ka ti na te khan na mic kha na on lo cang ka vun lut ṭhan i nangmah tu kha cang ka vun pek colh lai ha. Siseh, i tuzan caan ah ramchung ramleng in Rungtlang au thawng aunak aw ngai in ram le miphun caah chawva in siseh, nan caan in siseh, thazaang a kan petu nan zate cungah lawmhnak chim cawk lo kan ngei. December thla naute Jesuh chuah ni thla a chuahpimi daihnak, hnangamnak nan zate cungah tlung ko seh ti kha biahmaiṭhi bantuk a vun chim ka vun duhmi si. I keimah ka van luh hlan te ah khan ṭa dawt kha a rak lut kho cang i pa siang kha chim hmasa na vun duhmi le mah atu a line that lio si men lai. Mah hnu cun keimah kha ka peh ṭhan te lai. Pa Siang. Siseh, zaangfahnak tein ka hin kan ralbawi CDF ralbawi ai nih a kan join ca khan karlak tiah kan ralbawi pa kha na mui hna lak awk tha ma zei kin talai theihternak na van i tuah ta kho lama ka van i sawm. Aw. Ka umnak he ṭha tuk rua lo ka ti. A ṭha ngai. Lai ṭhatnak he ka bawk. Siseh a ṭha ko ṭha ko maw kan theih khawh ko vun chim ko. Okay. Kum oh keimah ka min cu Dawthlei Thang Siakhel ka si. Uh, atu CDF Hakha Vice President 3 ṭuan liomi ka si. E, atu hi uh, kan atu hi cu ramlak ahcun cuti cun kan hei um lio i rian kan ṭuan lio pi cu si ko. Siseh kan i lawm. Uh, Pu Fung Hmung vun pe ta ko law. Minute 5 10 hrawng kan kan hal than te kan van ruah than te lai line ṭhatnak kan vun kawl ta le ti ca khan. Siseh Pa Siang ka lawm. I tuzan caan ah ka hin kan fale, kan farle, kan naule Rungtlang au thawng ah a kan telpitu a pakhatnak ah ka hin Olivia Sui na cungah lawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih ngandamnak in pe seh. Hi nakin ṭhawng chin in mino nih rak kan ṭanpi u. Hmailei a rauh hlan ah nanmah tu hi hruaitu hmainortu nan si lai. Kannih upa dohtu hi nan hnulei in backup an tuahtu, an dirkamhtu kan rak si te lai i cucaah cun hi nakin ṭhawng chin in telpiak khawh, telpi khawh rak kan zuam ko ti kha lawmhnak bantuk le vun chim ka vun duh. Cun ka in kan hlasa kan hlasa mi a simi hna ṭial ṭial kha cu a kan chuah tak cang rua te. Siseh ṭial ṭial na cung zong tampi lawmhnak kan ngei. Tuzan lawng si lo hmailei zong ah rak kan telpi ṭhan. I ka hin um, extra siseh, thai siseh kan i lawm taktak khi si. I mipi zong nih rak kan theithiam u. Hika atu lio cu nikhua a chiat hi a tam deuh caah kan connection tlam a tlin lonak tampi um lai. An hla, an aw, an zai zeitluk in ṭha selaw kan i pehtlaihnak internet line a ṭhat lo ahcun khati khan a cang lengmang i mipi zong nih kan line a ṭhat zong a ṭhat lo zong ah lungsau tein a dongh tiang rak kan ṭhutpi u law thazaang rak kan pe ve ti kha um, vun lawmhnak bia chim le vun sawm ka vun duh hna si. I ka hin Salai Tial Bawi Ling zong kha cungah lawmhnak chim ka vun duh. Hi hi ka nau bantukin ka ruahmi si. Amah zong nih a ka tlaichan ve lai tiah zumhnak ka ngei. Anih hi a rianṭuannak tunai a chimmi kha a dihlak hmanh khi a chim rih lo. A chim ahcun a tam tuk lai caah pumpak mah le mah i cawisan a lo caah a chim ngam lo bia tu kha si. Ka kha cu a caan a phak tikah cun chim hau lo tein a lang te dih ding khi si ko in a tha chial ah i Bawipa tu nih damnak in pe seh. Na rianṭuannak ram le miphun ca kan tuahmi zong hi Pathian rian ṭhiamṭhiam si tiah kei cu nitin zungzal ka pommi si. Thil ṭha kan tuahmi si ko. I van rian, lei rian ti hi ṭhen awk a ṭha lomi si. Aa tlai dihmi si. A donghnak bik tu i kan thih hnu i kan kal tik te tu ding khi vanram tu kha va si i taksa i nun lio kan si caah vawlei rian zong ram rian zong a zei paoh kha kanmah le kan si khawh kan pahrang cio kha kan hman i ram le miphun caah kan rian ṭuan a herh caah nang zong nih tuzan caan zongah namen lo bu pin lakhruak pi zong a si men ko lai. Sihmanhsehlaw hi bantukin na caan sunglawi na kan pek ve caah lawmhnak tampi kan ngei ti kha keimah nih khan lawmhnak bia vun chap chih ka vun duh i I ṭa dawt zong kha um, na lungchung tete in tuzan caan ah mipi sinah na herhmi na chim duhmi tete zong kha rak i tim tuah cia law a hnu ah keimah si loin Pa Siang zong he nan i ruah ṭhan te lai kha tik tu ah a tawifiannak in maw na siaherhmi tete mipi sinah lawmhnak bia chim duhmi ma cule dangdang te zong kha rak i tim tuah cia law caan na vun ngei ko lai caah timhtuah cia tein rak um ko ti zong kha vun sawm chih kan vun duh. I tuzan caan ah tuan do i Pu Za Biak Lian nih a rak chim cang bantuk khan hi Rungtlang au thawng hi ahohmanh nih kan thiam ruang le kan i men ruang ah le kan caan kan pekmi hi a si lo. Zei ruang ah ti si ahcun hi ram le miphun atu i a cang cuahmahmi ral kan dohmi hi tampi chim ding um ti lo. Hihi kan dohmi hi ka lawng le umnak hmun in tobu le ṭhutbu in dohmi tei khawhmi ral a si lo caah hi ral kan dohnak ah a pakhatnak bik ah a kan bawmchantu le a lam a kan hruai cu Pathian a si bantuk in a pahnihnak ah chawva loin tangka loin zeihmanh rian a ṭuan kho lo. Cucaah cun tuzan caan ah hi Rungtlang Authawng nih aa timhmi cu Tuzan caan i a kan zohtu ramchung rangleng mipi hna nanmah sinin nanmah le nan si khawh tawk chawva kha kan duhmi, kan herhmi, kan ralkap zong nih an duhmi, an herhmi, kan ram zong nih a herhmi si ko caah khate kha kan rak au lengmang mi si. I share na kan tuah piaknak cung zong a tampi kan i lawm. Tuzan caan zong a thar in sharing na kan tuah piak ṭhan ko. I zel peknak ding cu tu i kan kan lucung i kan rak tarmi zel number kha nan rak hmuh ko lai khate khan tuzan caan ah pek khawh si. I Pa Siang zong siseh cun ka in Pu Za Biak Len zong siseh Pu Van Hnin zong siseh kan nih cu hmunkhat ṭuanṭi kan si ko na i nan ca nan peknak tampi chim hau ti lo mipi zong nih kan theih dih kan i lawm taktak si hi bantukin nan caan ṭha rak kan pek piak rih ko u rak kan hruai rih ko u ti zong kha vun chim ka vun duh i Naubawi kha nangmah naa timmi te um ko na tein ka theih lio te ah ka philh sual lai kan tar pah ve cang i ti over 50 cu kan thluak a hman ti lo tu zing ah kan theih mi zan le kan philh cang cu khan rak si tawn e cun pakhat te vun nawl kan duhmi hna ramchung ramleng kan nih Halkha hi kan kong ko pengtlang dang khi Pathian nih talent a pek hna i bia le hla le zai bia le zai hla cun kan tei bak hna lo. I tuzan caan ah kan holhmi, kan aw, kan aan, kan chimmi tlam a ting lomi tampi um lai. Kan kongkaw ruang zong a si. Cun kan nih Hakha holh hi cho zong a kai lo, chuk zong a ṭum lo, a phei bak i a kalmi si caah ngaih nuam lo ngai zong a rak si kho men. Kha zong kha a ruah zia rak kan thiam piak ti kha vun nawl ka vun duhmi hna si. Naubawi kha kan vun hal lai. Um, atu ral kan dohmi hi kum hnih a va si cang ko. Kum hnih ti cang ko sih. Okay. I liam ciami kum 30 in zeimaw ah khan kanmah kan Lai ralkap kan ngeihmi hna siseh, cun state dang ram state dang i miphun dang nih ralkap an rak ngeihmi hna nih ral an rak do cuahmah. Natein tuten 2021 i Min Aung Hlaing ralhrang nih uknak a hram in an chuh hnu i ral a thomi nih hin teinak kan hmuh ning hi le a liam cia kum 30 le zeimaw hrawng i ral an rak dohnak tete pawl Karen te hna cu kum 60 kum 70 leng sang cu mu khat chung i teinak an hmuhmi hi hitin vun tahchunh i compare kan vun tuah tikah hin tuten keimah ka hmuh ning ah tampi 2021 hnu i dothlennak an tuahmi raldohnak hi teinak tam deuhpi kan hmuh timi khi ka vun hmuh khawh i cucu tah nang nih zeitindah na hmuh ve? Cun kan tei khawh hiti an teinak a ruang zong hi tah nang nih zeitindah na vun chim khawhmi si timi te kha tawifiannak tein vun kan chim kho law vun duh ko. Pu Fung Hmung ka lawm. Na bia halmi cu thuk tuk i zeitindah kan leh lai bak hi ka har bak ko. Zei ruangah ti cun nazi nazi pali panga i leh ding khi si. Minute pakhat pahnih cun leh ding cu a fawi bak lo. Si mah belte ka zuam phot lai i a ngaitu zong siseh cun ho paoh cungah personal feeling si loin keimah ka experience ka hmuhmi tu si lai i ho hmanh kan soiselnak le ka tinak khi um loin a palhmi tu kha na palh kan duh lo nan ti sile keimah personal ah ca rak kua ko ka cu ka in ko lai keimah ka zumhmi te kha na ka hal caah ACNF ACN ACNF 1988 hnu i a rak chuakmi si. Mah hlan i Kawlram kong kan zoh ahcun Yong Sung tapung a rak rai kha kong cu ka pe duh ti lai lo. Zei ruang dah kum 30 ral kan tuk i kan tei lo timi question kha cu question ṭha taktak si. Phaisa kan nei lo. Mipi nih support Laimi bak rim nih support kan rak nei lo. Mah lio ah kanmah CNA CNF kan rak luh hlan i Pu Hrang Nawl nih a rak thok bal ko. I a rak ti balmi cu kan i thah hau te. Kanmah le kanmah mi thah kan ngamh hau Laimi cu kan kan sining ah Lai thah Lai nawn kha kan i fahsak tuk. Kha bantuk pakhat. Cun a pahnihnak ah ṭhutdan kan duh. Ṭhutdan kan duh, ṭhutdan kan duh ka ti tikah position kha ka ti dak si. Nei ngai yi tama le tawhlan yi tama kan um hna Laimi ah vawleicung dothlennak ah nainganyi tama le tawhlan in um laimi lawng si lo Kawlram ah a bikin herh bikmi cu tawhlan yi tama pawl an si. Cucu tawhlan yi tama pawl nih tawhlan yi tama ka sim ma lo le nainganyi tama an i cawh sual i mah khan cu dothlennak kha cu zero ah a chuah ko. Cucu ho ka ti duhnak si lo. Vawleicung tonbia i ral an i tuk ning kalmi si. Khikhi tawhlan yi le naingan yi tamai a chung i Laimi chung zong a muru bak khi zoh khawh an si. Ṭhutdan na duh si cun mi zong na huat kho ko. Position duh tuk le ṭhutdan duh tuk ah hin naingan yi tama tam deuh cu mah i tawhlan yi tama lungthin neimi pawl zong kha a poi lem lo anmah ṭhutdan ngahnak cun. Cucu kanmah Laimi lawng si loin Kawlram i kan dirhmun mah te ruang hin Kawl hi kan tei khawh lonak si. A point pakhatnak. A point pahnihnak cu Kawl pawl nih tlangcungmi kan harnak hi anmah harnak ah an i rel lo. Kawl pawl nih Burmanization timi uknak tangah tam tuk Kawl lungthin influence majority minority ti kan um miphun pi sinak le miphun te sinak. Mah lakah miphun pi nih a kan chilh tuk tikah hin Kachin ram ah ral an tuk, Shan ram ah ral an tuk i refugee an kal, an thi an thah zong zei an rel hna lo. Kawl mipi ṭannak um lo. Mah kha hlan kha ka ti duhnak cu liamciami kum hnih lio i Min Aung Hlaing nih hin ana rak ting hlah selaw mah value ka timi cu ti political value sorry mu chim ka duhmi cu mipi nih min Kawl ṭhat lonak ralkap ṭhat lonak policy kha an rak pom hnga lo i fawinak tawinak chim deuh cun election ruangah khan election NLD party nih a teimi ruangah Min Aung Hlaing nih power lak a duh cang. Amah personality power lak a duh tikah a duhnak cu an neihchiah pawl mu control duh tik ruangah khan khakha mipi nih an theih. Kanmah tlangpar mi pawl miphun kip nih ral kan rak tuk dak sau tuk nan Kawl mipi nih zei an thei lo. Atu cu mipi nih mi zapi mipi nih khi civil revolt kan ti lai cu mah kha si tikah hin hihi tuknak hi cu atu a donghnak na question te kha ka vun leh ko lai kan tei hrimhrim bak lai. A tei ding hi aa fiang. A fiannak pakhatnak cu media chan si hrokhrawl ah mi kha a lang kho ti lo i vawleipi nih theih dih cang zei an tuah timi kha. Pahnihnak ah Kawl mipi vialte an i tel dih. Pathumnak ah nihin chun Kawl ralkap a domi hi tlangpar mi lawng si lo mino bak nih an do. Mino cathiam bak nih Kawlram i university a kai liomi si hna seh, phungki si hna seh, pastor si hna seh, mino fit fit bak nih an do hna tikah hin an celh ti lo an do i kan ram hi i ṭhial seh ti duhnak kha an i fiang. Democracy ram si duhnak kha an i fiang cang. Ramdang i a simi kha an va hmuh khawh cang. A tlawn zong an va tlawng kho cang. A donghnak bik i pakhatnak ah a herh bikmi cu vawlei cungah dictatorship kan timi hi ram hi an dih thluahmah. Middle East ah khin an um i Gaddafi te hna maw cun an in ram i ka vun ti vun lak ding a vun har deuh i Middle East i a kalmi ralkap uknak le colonist deuh i uk a kalmi dictatorship pawl an dih bak. Vawlei cung ah tlawm te Africa le Kawlram le North Korea lawng tangmi kan si. Mah tikah hin vawlei pumpuluk zong nih hin a duh ti lo. Mah a duh ti lomi hi nihin chun ah Kawl pa nih khan a tlai kho ti lai lo. Mah kha ca khan kan tei hrimhrim lai timi hi fiang tukin chim khawh si. Lo ka lawm ka pe ṭhan te lai. Siseh, kan i lawm. Sinain a vun i pehtlai deuh lo, ka vun hal duhnak a point te kha a vun ṭhih deuh lo i kan vun hal rih ko lai. Na vun khen ko, natein a donghnak zawn te kha na vun kheng lo. Caan kan vun hal ṭhan lai i chim awk a ṭhat lo si le a poi lo ka tu ka ci te. Cun na chim khawh lo zong khan a poi hlei lo i atu a liam ciami ral kan dohmi nakin tuten nih 2021 hnu i kan dohmi hi zei ruang ah dah kan doh kan tei ning a fah deuh le kan tei ning a ran deuh timi kha ka vun chim duhmi si. Tahchunhnak bantuk pakhat ka vun chim si ahcun hlan lio ah khan cun mah le National Army doh nih khan rak doh a si i atu ten cu mipi hrim nih kan celh ti lo hi hi kan duh ti lo a hram in kan bawmh lai an ti tikah CDF hei ti bantuk PDF hei ti bantuk a chuah ve ca khan hi hna an chuah ruangah hin maw hi ral kan teinak hi a si khun deuh ko hnga lo maw timi ti khi keimah nih ka ruah caah khan a si. Cute cu ta nang nih zeitin dah na vun hmuh ve? Cucu pakhat te cu na vun ti ahcun na khen cang lai. Tampi ka lawm. Na halmi cu dikmi si ko. A dikmi kha mah kha CNF i chairman lawng si lo. KIA KNU i an chairman lawng si lo. Cun KNU zong siseh, KIA zong siseh, AA zong siseh, an ralbawi pawl nih an i fianmi cu mah kha si ko. Mipi do mi mino hna nih an do ruangah mati hin an ṭhawng timi zapi a hlan ahcun na ka halmi kha pakhat te hitin in la sulaw fiang lai ka timi cu Kachin Kachin an rak tuk an he an rak ṭhuat i Sian hrawng le KNU hrawng an i din an ṭhuat an ṭhuat i bawmh kha um lo an vun tuk dih cikcek in khan peace talk kha an lakter i a dang pawl kha mah chung ka ti duhmi cu peace process ah khan an chiah hna an rak lem soi hna mah dih in Sian khan ṭhuat ṭhan mati khan an ṭhek lengmang divide and rule kan an ti lengmang mi Mirang nih khin mu mah kha si nihin chun ahcun mati an ṭhek kho ti lo an thazaang an ti cuar ni za ti lo Kachin siseh Shan siseh Lai siseh Kawlram nichuah nitlak a taw lei tiang khan an tuk dih a tangmi cu khi Tanintari lei hrawng khi mah te lawng khi an tang nihin chun a Sky Nine kale hoina cu an rak kai kho ti lo ralkap kha vanlawng an hmannak kha a dika cu te American e mai e American e buhmuci a rak simi Dr. Mah nih khan VOA interview chim lengmang ko mah kha cu highlight tuah kha ka duh lem lo ti duhnak na khalmi te kha cu kan ati hi hi PDF kan nau le pawl CDF kan nau le pawl thawng bakin hin ram a thangmi kha si ko cucu zeitindah kan chim khawh cun anmah pawl i an feeling an cet lo tuk ruangah khan hriamnam an nei bak lo khi hlan lio cu mirang nih a rak kan uk lio ah khan zei an si ya ya len soi kai mro to hlan ti ma kawl kawl ya fang ka hman mi te kha zeidang si loin an tel bak lo lungtum bak in min dat an i thoknak lungtum he nam bak he Khumi revolution an ti kha te thalphir ma thalphir le kuan ma ti khan a thok mi kha si ma a thok tikah ramkip ummi kanmah Laimi lawng si lo ramkip ummi kip le ramchung ummi kip bak nih khan bawmh ṭhan kha si ma ti hi nihin ni ahcun ma ti hin aa sul kho mi an si cang ma kha na ka halmi cu ka vun kheng ma kheng lo de. Siseh na khen ko. I tu i question ka tuahmi le ka i kan special guest nih a vun kan lehmi he ka vun fontom lai tlawmpal te hiti hin vun chim ka vun duh. Cucaah cun National Army lawng nih kan tei kho ti lo caah mipi an ṭang i hiti hin teinak kan hmuh si timi hi cu keimah zong nih ka pom bakmi a si i tuzan caan ah kan zohmi mipi zong nih nan pom cio lai tiah zumhnak ka ngei. Cucaah cun kan ram kan Kawlrampi in kan ṭan khawh lo hmanh ah kanmah le kan state cio hin cun i fonh usilaw hi na kan tuan deuh ah kan tei lai timi khi atu kan bia ka vun halmi ahcun ka vun hmuh khawhmi si. Kan i lawm nau bawi herh si le a dangdang zong nih ka ṭuanṭi hawi zong nih an rak in hal ṭhan te lai i pa siang na vun lu hlan te ah hla lei in pakhat kan vun sawm ta rih lai tiah ka ti mah hnu tu cun nangmah na vun lut ṭhan te lai. Zaangfah tein ka in kan fanu Ṭha kha tuzan i ram le miphun caah na aw na zai na sak dingmi na hla te na rak kenmi a pakhatnak bik kha sa dingin van in sawm. Ka lawm tuk. Pathian hna ka van sa ko lai. Na thangṭhat kho maw timi ka van sa lai. Thonginn ah Paul le Silas cu zan khuamui ah Bawipa hla in an thangṭhat. Revival a tlung, thir cikcin an tla, thonginn kutka ai hung. Khuamui ah na Pathian cu na nun in na thangṭhat kho maw? Harnak le tuar in na zan mui ah a thangṭhattu nai an nun hmang i Bawipa cu ai phuang. Dam caan lawngah Bawipa na thangṭhat maw? Zawtnak zan khuamui ah na thangṭhat kho maw? Hlawhtlin lio caan ah thangṭhat cu a nuam. Sisehlaw sung caan ah na thangṭhat kho maw? Zan khuamui ah na Pathian cu na nun in na thangṭhat kho maw? Harnak le tuar in na zan mui ah a thangṭhattu nai an nun hmang in Bawipa cu ai phuang. Bawipa thangṭhat cu a nuam. Sisehlaw zumtu nun thup a ngeitu cu dawtmi hna ruak cu zong an lam i thihnak nih tei khawh lo nun cu a langhter. Zan khuamui ah na Pathian cu na nun in na thangṭhat kho maw? Harnak le tuar in na zan mui ah a thangṭhattu nai an nun hmang in Bawipa cu ai phuang. Ṭhat le conglawmhnak aw cu theih kan duh. Soisel le thangchiatnak doh le ralnak aw na hmuh tawn tikah na thangṭhat kho maw? Dohnak cu kan caah vitamin an si. Zan khuamui ah na Pathian cu na nun in na thangṭhat kho maw? Harnak le tuar in na zan mui ah a thangṭhattu nai an nun hmang in Bawipa cu ai phuang. Ka lawm tuk. Lawm. Siseh, dang tete um sile caan kan ngeih sile ka rak i tenh ṭhan te lai i Pa Siang tu kha caan kan pek lai. Ṭha i lawmnak tampi kan ngei. Bawipa nih na aw na zai in mang chin ko seh. Siseh kan i lawm tuk. Tuzaan i a kan zohmi hna tu tiang ah ka hin kan live kan zohmi nan zapi ti chuan ka lawm timi kha vun tan ta ve lai. Tu lio cun World Cup he si chun ah live a zoh manh lomi zong le rian rak ṭin in chuih ciami te hna kha zoh hau phun kha um i live tampi lakah kan live tin kan tenh ca kan i lawm timi kha chim ka duh. Live in ral domi nan si Hakha CDF a ṭanhmi nan si timi kha ka chim ṭheo ka chim peng rih lai hi hnu zong ah te kanmah um hlah law hi bantukin kanmah zong nih hin ka in live i kan rak ṭhutnak ding hi sullam neimi si lo. I nihin zong ah minung pahnih bak ne ka ruah lo mi lamhlapi ummi minung pahnih phone in ka chawnh ne Hakha CDF ca December si cang ca hin pa siang kan si har tuk e ti an ti. Minung pahnih nih phaisa bak kha an rak kuat i a phak rih lo ca khan mong ka thanh rih lai lo zarhpini ah ma si ka thanh te lai i pakhat hi nu se a ka timi cu tukum i shopping ka kalnak kum dang i shopping kan family ca ka kalnak vialte ba kha ka phih te ka phih dih cun inn ka ṭamh lo te tukum kha inn ka ṭamhnak inn ṭamhnak ca phaisa ka hmanmi vialte kha budget ka khat dih te ka khat dih ma ti cu cash bak in ka tom mi ka rin kuat ah ka te tu ka ngeih ngai ti Sunday ah ma kha ra lai cun pakhat hi pa si ma zong nih cun CDF pawl he atu lio khuasik a tlak cang ca hin angki leng zon her lai e khuasik tuk lai ka ti ka khon mi te mi ka rak put lai ti ma kha zarh pani hrawng ka rak than te lai ti mi te kha van chim ka du si tha hi saupi khual tlong e rak kir than e tu he kan hnu le khan in hmuh pa le tlau than e ziam he tlau tak hna te nan ruala kan tlau tak lo ti mi te kha van chim ka du kan mah sin ah full time in um ding se tuan ding se a kan bawm ding se kan te lai tuan ding ti na kan te a kan bawm ding si ko timi te zong vun chim ka duh na hla tha tuk timi te vun chim ka duh cun tunai kha zemlo ralkap kong hi kan kin u Fung Hmung ne tu lio i CDF ralkap pawl le hlan lio dothlennak nakin teinak an hmuh deuh timi vun chimmi te kha vun pe ka duh tu zan ah a kan zohtu hna na kan zohmi le phaisa hi ka CDF ca nan pekmi man a neihnak kong te kha vun chim ka duh i bia kan chim tik hin porhlawtnak aa tel lo, ruamkainak aa tel lo, i uarnak aa tel lo mu. Kei chim duhmi cu Hakha CDF timi cu nan theihmi si. Training zong zarh hnih te lawng neimi army training kan ti lai ma. Military military training kan ti lai ma. Toi te lawng nei ko mi nih ral in doh tikah kan hnu zarh hrawng in ti mit kuang i ni hnih chung pehtlai pehtlai vanlawng in jet in jet fighter in an kah hna helicopter in kah lio hna ral in doh lio kha online tampi nan hmuh lai. CNA nih cathanh nan rak chuah lio ah khan meithal zun riat kuan tampi he kan lak an ti lio khan kanmah Hakha CDF battalion 4 lawng bak rian mah tin meithal palian lakmi si timi te kha tuzan chim kan duh hna. Asinain cathanh ah pumpak in chuah lo zei kan ta lai i porhlawtnak zong cang lai tiah kan ti kan tar lem lo natein ka chim duhmi cu hi bantukin tlang kan rak au tikah mipi nih thazaang na kan pekmi le phaisa na kan zumhmi na kan hlutmi vialte kha ralkap hna sinah ṭha tein kan kuat hna i kan ralkap hna zong nih nunnak pek pak ral in do timi te kha vun chim ka duh. Tu nai bia nih halmi pehpar si ca kan ti amah te zong tuzan ah kan ngaitu hna ca vun tan ka duh. Cun hika in Sui zong tuzan ah kan telpi a cungah kan i lawm. Cu hlan vialte hi hika in zeitin te lai rungtla au thong hi pa aw pi khi se ro car ngai. Pathian nih Adam a ser i amah a lawngpi um i a rem lo ti bantuk khan CDF Hakha supporter pawl group lakah khan far le te zong kan neih lo ca khan tuzan ah kan telpi ca kan lawm. Hmailei zong ah tuzan zong bia chim tuk lai lo na te in hi hnu cu duhsah duhsah te kha vun chim ve te lai timi te zong kha mipi sinah than ka duh. Kan i lawm e zaangfahnak tein ta dawt kan ral bawipa kha vun hal ta lai tawi tein cun hika nan mah cio zong nan si halmi cun vun hal cio law. Atu lio ah atu nai ka chim bantuk khan hika kan ral bawipa kha vun hal ka duhmi cu tu lio nan mah lei dirhmun te e kha thawngpang te vun kan thanh kho ve law timi te kha vun hal ka duh. Atu bantukin ramleng ah ramleng in atu ka vun chim bantuk khan kan hawile pahnih nih cun siaherhnak he nan khua sik ngai lai, angki zong puan zong chambau ngai lai ti an ruah i nan chambau lem ma, nan chambau taktak ma, zeitluk in nan chambau, zan ah zeitin nan ih ti bantuk ti kha na kan chip pa lu cu ramleng khi cu kan hna ngam tuk cang e. I pha chah papi a it mi kan si cun blanket man a zeng kan ti lai tampi a nei mi kan si. Angki lum zong hruk cawk lo nei mi ram ah kan um ve cang te khan nan mah le sining te khan an van chim pa khan mithlam kan sui khawh mi sa khan zaangfahnak te tu lio nan ralkap pawl sining te kha zeitin te lai thu no mi nei lem lo khan te kawl hol kan hlan ah cun yu yu ta ta ti khan van chim ning khan ka van in som tu lio nan ralkap pawl dirhmun te kha ka lawm. Ok, ka lawm tuk. Ka mui cu ka van i langhter duh lai lo kan lai he ramlak se van ti le maw. Oh. Atu lio kan dirhmun a pakhatnak ah tawi non sau non ten bia van chim tak ka duhmi cu pakhatnak ah Rungtlang Au Thawng nan cungah kan i lawm tuk. Atu zan zongah keimah hiti bantuk in caan ṭha caan sunglawi na kan serpiak ve, na kan sawm ve caan nan cungah ka lawm tuk timi kha pakhatnak ah van chim ka duh. Cun nihin ni caan tiang Rungtlang Au Thawng nih na kan dirpinak, Kan ca rian nan ṭuannak, kan caah hiti hin nan ṭhut nan dirnak, nan cawl nan caknak kan zoh tikah kan lung a tling, nan cungah kan i lawm tuk timi kha chimchih ka duh. Mah cun a pahnihnak ah kan mipi sinah chim ka duhmi cu zeidah si ti ahcun CDF Hakha bawmhnak kan duh ahcun hi Rungtlang au thawng ah hin rak kan bawm cio hram mu timi kha chimchih ka duh. Rungtlang au thawng ah hin naihniam tein rian a ṭuan ṭi, a ṭhu um ṭi. Rungtlang au thawng hi CDF Hakha rian kan ṭuan khawhnak hnga ding caah a biapi in anmah nih a bik in a kan tlangtlatu le bawmhnak an petu an si timi te kha kan mipi sin zongah khan von chim chih ka duh. Cucaah hi Rungtlang au thawng hi nan cung hrimhrim ah khan kan i lawm tuk timi kha von chim chih ka duh. Cun a pahnihnak, a pathumnak a van chim tak ka van duh rihmi cu zeidah si ti ahcun atu i nan van ka halmi kha atu lio kan ṭhut kan dir ning hi CDF Hakha he ralkap he kan ṭhawng ngaingai. Atu U Siang nih van chim kha zarh khat zarh hnih lawng tinan a kaimi kan si nain kan dirhmun hi a ṭhawng ngaingai. I titi hei tuak ahcun atu lio kan dirhmun te ahcun khuasik caan si kan nih lai lei cu khuasik a van i thawh November, December thla hi cu khuasik bak January, February tiang hin khuasik ding khi si. E, mah khuasik caan ah hin cun ramlak um cu a fawi lo. Kan nih kan umnak hna cu zeidah si tiah cun khuasik ah hin cun nazi pahra hrawng lawng hin nika he kan hmu khawh. Kan umnak te kha rak tlanh khawh. Mah bantuk khi si. Mah cun tu thingtang tu tang ah khan um se chun ni tlak zan khadei meiphu i ti mei tauh mah zungzal cu si ko e a har ngaingai. In puan hoi ti zong kan chan a bau ngai ma cun angki leng hoi ti thoi zong cu kan chan bau ngai bawngbi ma cun ralram kal tik zong ah khan atu cu khuasik a van si tikah khan angki lum an herh deuh ngaingai kan nau le te nih hin kanmah cio zong a tam bik cu motor in khualtlawng mi kan si lo i cycle in khualtlawng mi lawng te kan si tikah khan angki lum deuh angki chah deuh ha khan khualtlawng ding lawng te kha kan si. Khualtlawng mi lawng te kha kan si. Atu lio kan ṭhut kan um ning cu kan i harh ngaingai ko timi kha van chim kan duh. Puan zong ah cun puan kan cawkmi pawl kha a ṭhami zong kha an rak si hoi lo e. A ṭhami nak nak in a tammi hi tiah kan rak ti tawn e. A tam deuh kha usa kan pek e chia deuh. A chia deuh mi pawl kha kan pek e. Kan cawk e ma khat talei kam ah khin a sum hei ti bantuk zan ah cun kan thlau hei ti bantuk kha tam ngaingai. Kan i harh ngaingai ko ramlak um cu zeicudah a fawi ruam lo. Sihmanhsehlaw kan ralkap pawl zong an lungṭhawng khuasik lak bak zongah a herh tinak pawl rian kan fial khawh hna khuika paoh an kal le kanmah pumpak cio zong kha lungṭhawng le lungsau tein kan ṭang cio ko zeikhum siah kan harnak tu kha mipi nih hrawmpi kha kan zuam law a hlei in CDF Hakha kan dirpi hram ko timi kha sawmchih kan duh hna kan i lawm tuk. Siseh kan i lawm tuk hringhran kan i lawm tuk e duhsah duhsah te ka vun chim pah thluahmah te lai e. Um, an umnak kha hei tuak ko law nan mitthlam hei suai law uh, nazi pahra hrawng ni tlang lai tu na kha vun chim lo si nazi pahra hrawng tlang lai ka mitthlam ka vun suai ko mi cun hlei khat hlei hnih hrawng kan vun to ma to lo an ti nazi pahra hrawng kan aa hel cang lai liam than lai ma tluk cun khua sik mi se lai le ka te pu Fung Mung nih ca fil khawh ani mi kha ni so lo cu a fil khawh a si mi si tupi tang cun ong kua ti ni alak nak zawn nak ke thing hna e a khuh dih lo nak hrawng hrang ke ni hi a rak kah nak te khan vai an va thu lai cu mu tlawmpal ah khan ni tla than ti bantuk kha si ha mithlam an sui kho si a cu pa update na vun nei ma sikhat te e tuzan ah vun tanh ka duh mi cu December ni hnih si December ni hlei nga hrawng tiang kan tele ma zarh thumnak tiang khi te special tein Christmas laksawng ca zong si chih lai cun atu i kan chim bantukin kan ralkap hna caah angkilum puan te kan ralkap hna lakin cheukhat cu ramdang ramṭha zong an chung le phan men um bantukin cheukhat cu zei a har tuk mi khan um ve kedan pakhat te hmanh aa chok kho lomi an um ve tampi te ram a dawi lut bak mi kha tampi minung cu nan theih bantukin a kan sining kha kha cio lo i mah ca khan ram tha phan mi hna nih kan thluachuah kha hrawm ve usih ti ka duh caah khan zarhhnih zarh thum chung kan open lai. Tuzan zohmi vialte zong na kan CDF Hakha caah kedan mocha angkilum puan cawk pek zuam usih timi te kha ka duh i hika zong phaisa rak rong cangmi nan um. A ceu pa nih khan update te kha van kan tuah selaw tu chun zong khan a ceu pa te sang nih phaisa an rak rawn mi um kha ceu pa na kan thanh piak lai. Chah nawn pi phaisa rak phan i tu cu ma kha a ceu pa he kan chokeng kan treasurer si chikhat te caan ka van pe ta lai i Christmas laksawng le kan ralkap hna caah angki lum puan kan zalh piak hna lai timi te kha tawite vun chim ka duh ka lawm a ceu pa. Siseh, caan no in ka pek ve chairman ka lawm. Lei ah khuaza ramkip ummi kan miphun hawi dawt tuzaan caan ah Rungtlang au thawng in nan kut kan rak in tlaih ṭhan hna. Tuzaan nih a kan telpi a kan telpi khomi nan zapi cungah a hlei in kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak vun langhter le vun chim ka vun duh hmasa bik. Cun tuzaan ah mithmai thar tete zong kanmah Rungtlang au thawng zong ah kan vun um hna i ka hin ṭhai i zong hi mithmai thar bantuk ah angki te hna vun i thleng dih cang i mithmai thar bantuk a vun si ve. Cun Olivia zong mithmai thar taktak mithmai panh te kan vun hmu ve ka hin Estra zong hi a si ani hi mithmai thar si lo nain hlasa ding ah caan saupi Halkha CDF ca dirkamh ding in timhtuahnak kan ngeih piakmi cung lunglak thar in chim ṭhan kan duh. Cun ṭa dawt cung hika hin vun kan telpi khawh ca kan i lawm. Kanmah Halkha peng Halkha CDF kan ralbawi chungin a kan telpi khawh ca kan i lawm. Cun ka khin saya bawi kan ti lai saya ti hi cawng saya lawng saya ti auh khin kan ruah tawn hna i a si lo. Saya timi hi upatnak kan hei hmanmi a si i cucaah cun saya bawi zong na vun kan telpi khawh i kan i lawm. Na chim na phuan ciami cung zong ah kan i lawm. Theitu vialte hna le cun kan CDF hna ca siseh cun phaisa chawva ah kan bawmchantu vialte hna ca zong ah a thar in ruahnolhnak thinlung a cheuhbauh hna lai ti zong kha kan vun hmuh khawh kan i lawm. Na cung lunglawm tampi kan nei ti zong kha vun chim ta ka duh. Cun hla kan sakpiakmi nan cung hrimhrim ah hin kan i lawm ngai. Nan aw hi kanmah group Rutlang Au Thawng chung rian ṭuan a kan bawm ding nan si ruang ma kan hei fok khun si hnga maw nan ṭha khun ko dik vau ruang te hna dah kan aw ṭha deuh kan vun theih hna i kan in cawisan ngai hna ti zong kha lunglawmhnak bia vun langhter chih kan duh fawn. Vau ruang te hna khi miphun khat hawi an si. An aw an hlasa pawl khan aw ṭha ngai ve ko na te anmah nakin nanmah hin nan ṭha deuh ti te kha vun langhter ka vun duh fawn. Cun tua pa Siang nih a ti bantukin Halkha CDF zohkhenhnak cawmkennak ding caah hin mi zei khuazei ka hmanh in phaisa income a ratnak um lo ti te kha tuzaan ah kan theitu nan zapi hngan ah vun chim ta ka duh. Atu i an eidin tete zong hi pengtlang tiin ram i foreign i ummi paohpaoh nih hin fangkhat hnih te cio i khawmmi cu ticun Halkha CDF kan fanau le hi a cawmkengmi kan si hna caah tuzaan i a kan ṭhutpimi nan zapi sin zongah a ra laimi caan ah Halkha kan CDF caah hin zaanghlei cawi khawh rak kan zuam hrimhrim u ti te zong kha forhfialnak ka vun ngei duh. Tuzaan ah update tharmi vun, vun tuah ka duhmi zong pengtlang i thawhbuar tete cungin Pidawta nih thawhbuar kan kamhmi hna chungin lim lakin an vun thawh khawhmi cung lunglawmnak a hlei tampi ka ngei ti kha vun chim ka duh i Halkha CDF caah pengtlang thawhbuar kamhmi chungin dihlak kan thawhpiaktu Pidawta sangca bai beng bu ten lunglawmnak vun tuahpiak tuah hna usih. Among among vun chim ta among among vun chim ta si khe si. Kun lim min ta mu kan lam ka. Kan lam hmaisan si. Thong 50 kan kam hna i thong 50 ning tein tezara kut cung a phan cang ti te kha chim ka duh. US dollar te ko. Si US dollar si. Bak te. Cun Cawbuk sang nih nizan nai kha thong hra an vun rawn chap i Cawbuk sang zung kha thong 15 a lut ve cang ti kha lunglawmhnak vun langhter chih ka duh ka bai bek piak hna usih. Wow. Na lawm taktak si. Si tuzan throng tuzan Na na phit a chek pa na di hlan na tong sua. Si tuzan i pengtlang i a thawh rih lomi zong kan tam ngai. Tuzan ah hin a thar in ka hmun in kan vun au chih ko lai. Kanmah meeting chung kan chim lai i khuaza ram kip miphun hawi Halkha peng vialte hnga na siseh, cun miphun hawi hnga na siseh, a hlei in Halkha CDF a cawmkengtu hna nan cung lawmhnak kan ngei i a thawhbor thawhbor khitmi tete a thawh rih lomi hna zong nih a rauh hlan te a thawh khawh i zuam hna usih law tite zong kha ka hmun in lunglawmhnak chim pah in forhfial chih zong ka in duh hna. Mah vial cu hika hin tuan caan ah hin a lunglawmhnak le update ka tuah khawh tawk siseh law mithmai ṭha te ka kan group chungah kan telpi mi nan cung lah siseh, ka dangdang i khuaza ram kip i a kan telpi mi tuzaan ah kan ṭhutpi mi nan cung ah lunglawmhnak tampi ka ngei. Siseh kan lawm tuk kan ngaitu hna mipi nan van theihmi kha si. Pirota sang hen dirnak sau lo mi si. Si tukum ah nai tia thla thum thlani fai lawng dirmi an si natein US dollar 50,000 nan rak kan pek ca kan i lawm tuk timi kha tu zan ah kan zohmi Pirota zong nan um lai ca khan te nanmah pakhat cio CDF nan dawtnak ruang si kan i lawm. Cun keimah pumpak thanh ding kha tulai ka timi kha atu ah ka vun thanh ṭhan ko lai. Phaisa kha thaizing ah rak put ṭheo lai ka ti. Atu bak kha inn kaan rak king in ka pek ca ka vun thanh ta lai. Ka chim bantuk khan atu i phaisa ka chan tu hi a min vun than awk kha zei kan ti lai, a rem deuh lo i a umnak tu ka chim lai. Hakha Bucheu Lan dawr thar sang i ummi si, first line ummi si, Bucheu Lan ummi si. Tu ka chim bantuk khan nu si i fa pathum nei te family a ummi si. Tu ka chim bantuk khan tu kum i Christmas thilri zalnak ah kum dang i hman tonmi a hloh tonmi vialte kha hloh ti loin Hakha CDF hna angkilum le puan ka cawk piak hna lai ti ca dollar 500 rak kan hlut kut bank piak ta usih. Kan lawm tuk te kan nu le tluak nan tha lo. Cun hika hin rung ceu timi ne tunai i hika hin kan Zelle number kha 704 794 7628 ma khan dollar 100 rawn mi kan hmuh caah kut kan vun bank piak ta lai. Ama zong live a kan zoh khawh mi si, a kan zoh lo zong ah Pathian nih a theih mi si. Kan lawm tuk. Rung ceu le cung kan lawm timi kha chim ka duh. Cun pakhat te ka vun chim ta le tawi te biachim sau ka te hlau. Hakha first trip 2013 ah ka rak tlung, ka rak tlung i ka chung le nih zan ah si, Christmas zemlo thla si, February a si, a kik tuk lai, a kik pah ngai. Puan kha Taluk puan cha papi bak khen ka pek i pathum rong ka ai hi zan ah ka thok chuak kho lo. Ki ning cu puan ah ka nenh tuk i te ma khan kan hnu lei kha tlawng than ning ka si ka thawh than ah khan ka duh te lo, mah puan ei ding kha ka ṭih tuk cang i USA kan dawr ṭha ngai mi ah khan a kik mi khan mi puan kha a um, mah kha ka va caw i degree minus 20 degree a khan mi tiah puan ah ṭial la. Nan nan neih lo cio cu tuzan ngai mi kha kan chim hna, minus 20 degree ah i ei khawh si timi puan te kha um a pan te ka test lai ka ti, ma kha ka cawk, ka phor ka phor i atu kan nau le CDF camp khi ka phan i te mah kha ka chuah i zan ah khan mah cu ka hman i an a lum ning cu mak a pan tuk fawn, ka zum lo. Mah khan a thaizing kha ka zum lo, ka angki kha ka phoi di i mah khan ka it ṭhan rih taklawng kan te le te bawngbi le angki ban ka hruk cu ka it ṭhan i mah kha a lum ṭhiam ṭhiam, a mak tak si mah cu si. Olivia ni tuk cang khi a sui mah kha mah bantuk kha kan kuat hna lai tiah khan atu cu kaa timhmi si. Keimah kha te vun chim duhmi cu nan lungfiannak ding ah ka vun chimmi si. Keimah pumpak nih ka tonmi kha ka experience ka te e puancha papi ei kha san tlai lo atu ahcun timi kha ka chim duhmi si. Ralkap hna ca tu i ka chimmi hi zingin tela sleeping bag khi si na tiin special deuh khi si mo, minus 20 a khan mi si. Dollar in 75 hrawng si. Mah ca cun atu i rung cio kuatmi phaisa kha minung phai kan cawk piak kho cang i atu in zarh thum chungah sleeping bag a ṭhami kan zalh piak hna lai mawca lummi kan zalh piak hna lai timi ti kha ka rak vun in tan mi si ka lawm siseh ka bia sau pa pu zi bia lan cang ka vun pek ta lai. Uh, na vun chim khan vaya taklawng ki ti bantuk deng ma hna vun lo deng vaya alum vaya angki cung lei hi ka ti bia sa cung lei he te angki cung lei tha liu he na asi sual he cha pai tuk la vaya tha liu cun vaya puan hua ha lo zong kan it ko i ti kha an vun ti pah i tu kha online ah tha liu si lo a kih pah liu si ko ti kha vun chim ta ka duh i vaya siseh ka hin Ta dawt khama silo le Salai Tial Bawi Ling kha dik vaya Olivia nih khan cam vun la ta silo te ko. Zeintila a vun kan talpi a va zan khat na sakana te kha na sia mi te kha a ho deuh paoh ta dawt hi Laitlang lei i vaya kan kan VP 3 a tuan lio mi si. Amah he BG zeintila BC rak tuan mi si te ko. Ima kha tu kha VP3 ah a vun kai mi si. E, timi kha ka vun chim ta ta dawt zong sia Salai Tial Bawi Ling zong san duh mi kha nang mene khan vun hal ding khan Olivia ka vun sawm ta. Siseh, ka zong hi tuzan hin ta dawt kha zaangfah nak tein biahal kan duh mi ti a um i makha atu atu bantuk ah khan na kan talpi tuzan na kan talpi ca khan kan i lawm tuk hringhran i hmasabik atu bantuk in kan ram caah mah tuk hmai bak ah dir in hmai kal in bantuk rian na ṭuan ca zong khan kaa lawm tuk keimah personal zong khan upatnak kan pek tuk hna makha chim ka duh. I keimah nih hal kan duhmi cu aw ka hal hlan te ah khan ti kan nih hi Lai lei in kan rak ngakchiat tein Lai lei kan rak chuah tak i cun US he ti bantuk Malaysia ti ram ṭha deuh a rak ṭhangmi kan si ruangah Lai lei i nikhat hnu nikhat nifatin te kan umtu ning kha fiang lo le thei lo zong khan tampi kan um hna. Cun atu hrimhrim cu ramlak ah nan um i hi bantukin ral nan doh lio si tikah khan zeitindah si ko kan hna cu a chene kha ti makha kan i fian lomi kha tampi makha keimah nih pakhat te hal kan duhmi cu atu ralkap vialte hi nifatin te day to day life i nan activity te hi ka zawn a kan zohtu vialte kan si ah cun kan keimah bantuk in ngakchia deuhmi a lungfiang deuh lomi pawl nih zeitin zeitluk in dah kan ralkap pawl day to day nifatin te nan umkalnak ah nan i zuam nan nan cawlcangh timi te kha mah kha na kan fianter law rak kan chim kho law mana bia zingka na ziza kan thawh cun um, zei bantuk zeitik ah dah rawl kan ei hei ti bantuk tiang khan mu fiang tein khan kan ralkap pawl nan umtu ning hrim te kha tlawmpal te tel kha kan vun i fian ve khawh nak hnga kha zaangfahnak tein rak kan fianter law timi te kha hal kan duhmi te si. Oh, ka lawm tuk. A biapi in atu camp zulhphung timi khi kanmah CDF Hakha pi nih khan kan ngeih. Mah kha atu hi camp khi 21 kan um ee. Mah vialte kan dihlak ah khin kan camp zulhphung khi cu aa khat. Camp ti cu kan sakhan zulhphung vialte kha aa khat dih. Aa khat dih in kan tuah sihmanhsehlaw kan sakhan pakhat le pakhat kha aa lo lo. Atu kannih kan umnak hna cu nazi pahra ni rak chuakmi si. A cheukhat an umnak hna cu tuan deuh an ni chuak i tlaipi thawh kha an duh lo hei ti bantuk kha si ve ṭhiamṭhiam le kan i lo cio lo nain camp zulhphung kan tuahmi kha a tam u cu i hrawm kha kan duhmi khi si. Sihmanhsehlaw kan i hrawm kho tuk lo i a cheukhat kha kan nau le kha tuan deuh a tho i PT tlimi tlimi exercise a tuahmi an um. Hei ti bantuk khan kan cawlcangh ning cu si. A tlangpi in kan cawlcangh ning ah hin cun zingka kan tho. Mah cun PT kan ralkap pawl cu PT an ti. Mah khan kannih zong a chel caan ah khan kan va tli. Mah khan timhtuahnak ṭha tein an ngei. Mah cun a cheu a cheukhat cu zingka van thawh i kan van thawh van thawh dih ah khan hmai zong i phiah si lo i ti kha din. Mah cun PT tlik hei ti khan thu a dirmi kan si. Mah dih ahcun nifatin te he i pumh khawh kha kan i zuam cio. Sakhan kan dihlak in Pathian sin ah tiah an ti. Pumhnak ṭha tein felfai tein kan tuah. Mah kha Kan va tuah khawh lo caan tete zong cu va um ve sihmanhsehlaw kan si khawh chung in a zan chiar te pumhnak kha kan nei peng, ngeih khawh kan i zuam peng timi kha van chim chih ka duh. Mah khan rawl ei hei ti tidin hei ti kha cu mah le punghman cio khan a va kalmi khi si ko. Mah kha cu mah le ningcang cio in nifatin kan cawlcanghnak cu biapi cu mah cu si. Zan hi nazi 10 cun ih dih si. Natein tulio cu World Cup kha si i phone hna kan va zoh pah hna cio i atu cu kan i nuam pah ngai ve ko hna. Lolo si hi cu kan free van freedom ngai. Mah bantuk tete kan si kanmah khan cun khemh zulhphung ṭha tein kan nei i mu cu khemh zulhphung ning tein ṭhutdir khawh kha kan i zuam. Khemh zulhphung hrimhrim ah khan atu kan chimmi thlacam hei ti bantuk kha cu aa telmi hrimhrim kha si timi kha langhter ka duhmi si ka lawm. Siseh, lungsau tein ka biahalnak na ka leh i kaa lawm tuk hringhran. I atu na kan chimmi thawng hin ka zawn a kan zohmi vialte zong si ah cun keimah hrimhrim zong nih khan kan ralkap pawl in nan live nifatin nan caan hmannak kha ti tlawmpal te kha idea kan vun ngah deuh i mah kha mipi ca zong a ṭha deuh lai cun keimah ca zong a ṭha i lungsau tein ka biahalnak na ka leh caah khan kaa lawm tuk hringhran. I U Zabiak Lian sinah khan ka vun pek ṭhan rih lai. Hmailei ahcun zeitindah nan i kholh timi kha na hal te hna lai. Vai ah a halmi kha a vun ṭha ngai. U Siang he kum hnih dengmang a vun kal cang nain mah bantuk zong kha hal kha a vun thei dengmang lo bantuk a vun philh pah tawn bantuk um me. Tu kha nu te hrat cu an thluak he a rak tli pah ko e hika lei ṭhang deuh hrat cu kan i lawm. Olivia na halmi kha ṭha tuk e santari ta nan cawng ma timi zong na hal chih rua nain santari kha an cawng le cawng lo kha cu a vun na vun chim ta kho ma ta dawt. Aw aw Sentary tu hi cu 24 kha kan cawngh dih. Atu kan ka lam hei ti bantuk te atu lam ngan pipi Hakha in rak chuahnak ding lam paoh kha cu kan hngah dih. Mah ruangah khan ralkap pawl khi an chuak ngam lo. Fawinak hei chim cun Hakha chung ummi ralkap pawl khi timi lei an kal lengmang mi zong khi kal lo awk ṭha lo an si. An kal le an kal kho lo khi. E, mah bantuk khi si. Sentary tu cu kan cawk dih. Mah sakhan chung te tu kha cu a cheukhat cu cawk hau lomi cu an um ve cu maw. A cheukhat cu cawk lo awk ṭha lo khan um ve. Mah bantuk te kha thil sining si. A tlangpi in mah ka mah ka an ralkap an ra lai ti ah khan cun khi squad kan ti test site pawl khi mah cun test su hei ti pawl kha khi sihta na kan chiah peng hna. Khi a zerh zerh thla thla khan sihtan khan a um peng ma khan kan ralkap pawl kha an i thleng mah cu kan sentary cu an si dih i dang paohpaoh kha cu sentary hngak lomi kha cu zalong tein kan nau le te zong kha lente hna i celh hei ti bantuk le ti te khan kan umter hna kin hngah tu kha ti khan kan thlenter peng hna ma cu kan ralbawi pawl zong nih mah ti cun an kan tuah piak mi si timi kha man chim ka duh. Kan i hngah peng ko i hngah lo cu ral tindan kan kai liam hrim hrim ah khan ye bo shi king shi an kan ti zungzal i ma kha ralkap pakhat kan si ah khan cun king kha cu i hngah peng mi kha si ko timi kha chim ka duh ka lawm. Siseh, ṭha tuk kan i lawm tuk. World Cup zong kan zoh ti na vun chim caah khan a lawmh taktak. Atu USA hna cun hna rum ro puar cang tu he round 16 a kai ding si kan nih Canada he vei ah Khrihfa tam deuh umnak tu cu kan zaangfah hna he puai khat hmanh kha teinak kan la lo. Zei si zong ah vei ah kan bia lei tu kan kal ṭhan ko lai. Vei ah kan ming speaker kha ka vun in sawm hlan deuh te ah hla fung khat kan vun ngai ta le a caan tampi kan ngei ko thaizing Saturday ko ca khan vei ah Esther kha hlasak kan vun sawm lai Esther hlasak piak din khan Salai Tial Bawi Ling topic number 1 na vun i thim mi kha sawm hau lo tein khan nangmah nih ka khan comment zong kha kan hlasa zong kha na vun kan piak piak na vun kan pek piak chih te lai nang nih khan na vun thok beh te lai ti kha ka vun chim ta duh i Esther ka vun sawm ta. Esther kha ah okay. That dawh that dawh si lai ma? A tlamtlin set lo cu a poi a poi a poi theng lo. Ka hin uh, ka bia biachim le kan vun kal ko lai u siang. Esther a tha lai ma? A tlamtling lai ma? A aw hrim kha thang lo. Oh, okay. Okay, vun vun kan sak piak phot ko. Vai ah internet hi Min Aung Hlaing nih an Lung a leng e Christmas caan kan hun phak cu liam cia hawi dawh na ka mitthlam ah an cuang lungkuai mi le lungrethei mi vialte hna hnemtu Bawipa kan caah a chuak cang. Christmas lawmhnak cu nan cungah tlung cio seh. Kan sining kha hrawmpi ding in a chuak cang. Hi vawlei cung na nun Herod kaltak law van pangpar dawh khamtu cu na ton khawh lai. Kan hngahhlangmi Christmas caan kan lawmh lio ah mitthli rual he a ṭap hrammi nan um maw? Kan thinlung ah Khrih chuahnak hmun chiahpiak i lawm hna u sih remnak daihnak bawi cu Christmas thawknak cu nan cungah tlung cio seh. Kan sining kha hrawmpi ding in a chuak cang. Hi vawlei cu na nun Herod kaltak law van pangpar dawh khamtu cu na ton khawh lai. Chungkhar tling Christmas caan hman ṭi hna hi kan sunsak cio lawm le ngaihchiat ton zong ah lungthin thar he kan lawmhmi Bawi Jesuh cu kan nak ah zungzal Bawi si ko seh. Christmas thawknak cu nan cungah tlung cio seh. Kan sining kha hrawmpi ding in a chuak cang. Hi vawlei cung na nun Herod kaltak law van pangpar dawh khamtu cu na ton khawh lai. Van pangpar dawh khamtu cu na ton khawh lai. Ka lawm. Tha tuk. Tha kho tuk tu kha vai ah Salai Bawi nih khan vun comment beh ti ding ka vun ti nain an nih he a zak zum deuh vai ah keimah nih ka vun comment ko lai i a tha kho tuk tha chin lengmang tha chin vima e vai ah boxi vialte kha nan peh dih ko kan nih Rungtlang ah a kan bawmtu vialte cu nungak nan si phot ahcun va ṭha tong ding thluachuah hmu ding tlangval si phot mi cu nupi ṭha ton ding rum ding kha lawng ti kha si ko lai. I caah cun kan i lawm tuk. I ka hin slide table in kha zaangfahnak tein siabawi nangmah kha na caan kha part 1 part 2 part 1 part 2 na timca part 1 kha vun kan chim piak lo mah khan comment le cun hal chap dingmi tete hna kan nei cu kan vun in hal lai ti khan hlasaknak ti zong kan vun pe ṭhan ti le ti kha Salai Bawi kha ka vun sawm. Ka lawm. Tin lo tukin caan hman si tin lo tukin zei paoh kha kan vun chim ko lai mu. Kan ral bawipa ṭa bawi kha hmasa bik ah thazaang pek le forhfial le upat pek ka duhmi biatawi te chim ka duh. Vice President pathum a kan ṭuan piak lawng si loin kan nau le dang ralkap tampi zong an um lai tu ah a kan ngai tu te. Hi bantuk nan no lio caan nan thizang ṭhat lio bik caan i miphun ca dothlennak nan rak pekmi nunnak nan pekmi nan nunnak nan fimthiamnak nan kutke vialte sawsawh a si bak lo timi te he thar in chim kan duh. Zei ruangah ti cun ram ṭhangcho kan um i ram ṭhangcho kan umnak American pawl nih hin zeitluk in dah an ralkap pawl an sunsak timi cu motor an i cit i an nu le an pa nih hin kei ka fa cu my son is army an i ti lo le ralkap ka si an ti ralkap rak ṭuan cang nih cun veteran ti bantuk kha an i ṭial. Mah tluk bak in khi an motor bak ah khin tampi kan hmuh khawh. Cucu ralkap hna miphun dawtu hna mu anmah ruangin freedom is not free an ti. Atu American White House hi ka kal lengmang nak si hi White House bak ah khin lung nganpi mabel lung bak in aa ṭialmi cu kan American pawl zalonnak kan ngahnak hi nanmah nunnak thisen peknak ruang a si timi te kha President White House bak an chiah i mah kha mipi kip nih khin an rak zoh lengmang mi si. Mah ca cun mah te kha thazaang peknak kan duh. I with the powers of ti khan vun kal so comment khan mah khan pek ka duh mi te cu kan nau le hla sami kan nau nu pakhat belte cu um lo na zei tluk in dah hla music le art he power nei timi te nan nan za te cungah hin tharin forhfial kan duhmi te pakhat um i kan i lawm timi nan mui aa dawh a thiam zong nan thiam nan no lio i nan caan nan awzai nan talent nan pahran te nan pekmi hi a sunglawi tuk timi te hi tharin khi lunglawmhnak bia chim pa e vun chim ka duh rih i zeitluk in dah music nih hin minung pakhat thisa cungah a langh timi te hi American ah hin England le American an rak i tu i American kan umnak hi England nih hin a rak ukmi si 1814 ah mu a rak uk i ral an i tuk mah lio khan 18 sorry 1812 1800 kum 12 ral an rak i tu i atu kan umnak khua kam te si Baltimore lan te ka umnak nazi phat lawng aa hlat ah hin ral an rak i tu i mirang nih bom tinbuan an rak kah hna i bom in an kah hna miakpi in an rak kah hna i mirang pawl American pawl mu ka i American pawl hi ral an rak sung deng rak sung deng an i thup i zan khuadei mah khan e kan thi dih cang England pawl nih kan kah dih cang i kan thi dih kan hawi le pawl an rak ti an tha rak chia tuk mah lio te ah ralbawipa pakhat ralbawipa a min ah Francis Scott timi nih a thuhnak a ṭih tuk i a thuhnak i dei lei te hin a zoh i dei lei a ceu le ceu lo ah hin mah cun arfi a ceu i a arfi lakah American alan American flag hi mah lio hin state hlei nga lawng si state hlei nga state star 15 star an ti alan khi a sen le a rang in khin a tialmi khi pahlei nga si 15 stripe ti si mah a vun hu i thli a hrang i Star Spangle an ti mu star timi cu arfi kha arfi lak khan ceu lak te khan a hmuh tikah a lung chungah zeidah chuak cun e kan sung rih lo ral nih England nih a kan tei rih lo kan nung rih hi kan alan pi hi an thlu ko rih lo ti a ti mah cun hla a phuah zei hla hla phuah cun Star Spangle Banner ti si an hla American nih nih chun hla kan sak i kan tang i tin kan i chiah i la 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 timi kha mah hla te kha a rak sak mah khan an zaten khi an thisa a rak ṭhawng ṭhan i ral an tuk ṭhan England ram an teinak si ni chu ni freedom American hi mah i hla ruang i a thar in mu an thazaang rak laknak si ma cha cun hla nan sakmi te hna nan biazai hi Thazaang tam tuk a si timi te kha forhfial kan duh. American tanbia i hla kha si. Tu chun i chim ka duhmi cu The Power of chungin hmanthlak kong si. Mah lakah hin khuaruahhar a simi cu Vietnamese hlan lio hin Vietnam Vietnam Wars timi American nih hin Vietnam ah ral rak tu. Communist le democracy duhmi an si ca khan te ral an rak i tu i South Vietnam ah hin zeidah a cang ti cun vanlawng in vanlawng in gas bomb nih bomb a thlak. Bomb a thlak i mah khan nu te kha a tli i bomb a puak i mah khan tolong bakin a tli i hmanthlak bak kha mah thlak hmanthlak te kha um. Mah a thlatu pa nih hmanthlak kha AP tarin chauh pa nih khan hmanthlak kha tarin sa New York Times ah khan kan chiah lai an ti. An rak buai tuk ma kha. Hi hi cu talawng hmanthlak si i American ahcun mah bantuk talawng hmanthlak can awk tha lo an ti. An i el tuk ko nan mah hmanthlak te kha an tar tikah American mipi nih zeidah chuah ahcun Vietnam ram i ral kan tuk mi hi kan pal timi hmanthlak pakhat ruang mok mipi sandah an piah. Sandah an piah i mah ruang ahcun American nih Vietnam ral an tu ti lo, ral an sungh si lo, ral an tu lo, an dir bak. Mah cu zei an ti ti cun a hmanthlak namphal ka ti si. Mah te kha online zoh rih lo lo. Mah nu hi a upa cang i kum 50 si American ah um i ti. A min ah hin Fanti Kim ti si Vietnam nu. Mah nu ti a taksa kha case nih kangh dih tikah khan a dam lo, a thlan chuak kho ti lo. Mah a dam lo tikah mah a min thang tuk te a hnu ahcun American lila nih khan sikuhnak treatment le ṭha tein an pek ṭhan i anih nih mah lio i a rak bom a ka puah a ka khangtu vialte hi ka ruah hin ka lungfak tuk asinain Khrihfa biaknak kaa thlen hnu ah hin ngaihthiamnak ka nei i mah cun ka ka lungthin dam ṭhan e ti mah hmanthlak pakhat te. Mah cun a dang hmanthlak pakhat zeitluk in dah hmanthlak power neih ti ahcun Sudan ah hin 1993 ah hin Sudan ram ah khi Ethiopia le Sudan ram ah famine kan timi rawl mangtam rak tlung. Mangtam rak tlung i South Africa cameraman pa nih hman a va thlak. A min ah Kevin Custer ti si. Hman a thlak i mah a hmanthlak cu a zei dah si sullam cun ngakchia nu te kha rawl ei ding nei lo a der cang dir dok dir dok lo a thi deng cang. Thi ding in khan murupi nih khan a bawhmi kha si. Mah hmanthlak cu vawlei cungah the most iconic photographic an ti. Vawlei cung i power nei taktakmi hmanthlak kha si. Mah kha hmanthlak kha vawlei cung nih an hmuh tikah oh mati hin mah an pawṭam minung mas ram nih ei dingmi a bawh cang timi kha minung tampi chim loin mah ruang vawlei cung UN le ramkip nih khan Sudan khan bawmh ṭhan hna mangṭam kha mu mah hmanthlak pakhat te ruangah. Cun artwork kan timi khi sawsawh si loin khi Maya Lin an ti White House kam te ah hin Second World War le British lio hrawng i ral atu i a thimi vialte American ah hin sacin ceuh anak mi khin an chiah i a lung ah an min kha an ṭial. Mah i an chung le pawl nih an zoh tikah an mui te kha an hmuh. Mah kha zei si ti cun anmah le anmah an i hmuh pah khan an chung a thimi pawl min an ṭial tikah an ngaihchiatmi te kha mah kha reflect a si. Mah art cu hote pawl an si cun Asian pawl lawng te an si. Ti duhnak cu mah i ka chim duhmi cu art pakhat te hmanthlak pakhat te nih khin ram ram khat kha a thlen khawh. Khikhi the power of kan ti duhnak te cu si. Saupi zong in ka vun chim ti lai lo dang kha cu caan kan vun neih lo caah te mi ngaitu zong an um i caan kan neih sual si le ni chun ral kan tuknak he aa pehtlaimi transforming tu kha vun luh ka tim lai i e caan tu kha ka vun kir ṭhan lai. Pu Zabiak Lian sin tu ah caan ka vun chanh ṭhan lai maw tawinak tu khan ka lawm. Siseh, Siabawi na vun chimmi kha ka vun uar ngai. Art kong he kei he art he a duh ngai nain translate a thiam bak lomi ka si. Asinain tu na vun chimmi vai ah art he power a vun ngeih tuknak kong na vun chim khan ngaih nuam si, theihtlei zong si. Art timi chung vialte ah khan zuksuai zong seh, hmuh lei zong seh, zeizong vialte kha a vaa tel dih ko caah khan kan ṭanmi zuksuai lei zong seh, chim lei zong, rel lei zong, sak lei zong in ṭial lei zong vei vialte kha kan i tel dih i kha vialte kha kan si khawh tawk in ṭan kan lak cio ah khan cun ram ram khat kha a thlen khawh i minung nunnak pakhat zong kha a thlen khawh mi kha a si caah biapi tuk nan si timi te kha a karlak ah vun comment bantuk khan na vun chimmi ah khan ka vun i fian na vun fianter ngaimi cungah lawmhnak tampi ka nei ti kha keimah pumpak zong vun chim ta ka duh i caan kha. na ngei ko lai. Caan saupi kan dih hlan lo kan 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 thu lai ka han he kan ngun keng zong herh cun tangka thanh ding tampi ngei te lai vun thanh thluahmah te lai he. Ca dawt nangmah lei ah kan vun kal ṭhan ko lai e. Ka hin na vun biahal awk zong hi ka biahal hi ka thiam sai lo cu. Cu balte cu Pu Fung Hmung nih a vun chimmi te a karlak ah nan um har sule vun tan ka duhmi cu Halkhawl hi san a tlai lo ah biachim kan thiam lo Halkha kan kong kua ti nain kan hawipa Thlantlang pengpa nih a chimmi cu vei ah Thlantlang holh cu ai dawh lo tuk mi cu. Hakha holh ai dawh ning cu a mak aw. Ka ṭa le zei nan ti lai a vun kan ti lai. Kawm kan phor la kan ti ko mi cu kan ti bak cu ai dawh lo tuk mi cu ti ti si. Hakha holh aa dawh ngai ve ko a holh tu nih kha vai a holh tu a hmang tu tu kha vai Tuzan ah sui na holh mi za dawh tuk si ko. Si asia tu kha si Olivia nih a vun hal mi na kha a vun ngaih nuam tuk cu pa lawng te kan si ca cu kha aa dawh lo i Hakha nu pawl nih ka ṭa le zei zeidah nan ti lai a vun kan ti kawm kan phur la kan ti ko mi cu ti cu ai dawh lo tuk hme cun vun ti bak khan cun ka chim bantuk khan a hmangtu nawl si atu cu a sui zong kha a vun i tel ko ca te duhsah tein kan far le pawl zong um lai kan nih kum kum 30 le ti cung paoh kha cu kan vun chuak te lai. Mi do deuh pawl khan vun tang te le vun tha te ko le timi kha ka la vun chim ka duh i zei si zong ah nan um har le tiah ka vun tanh ta bia. Ta dawt kha atu nai kha na vun phit mi kha a tha ngai. Pu Fung Hmung nih an hal mi kha ka ti cu nangmah kha si lo vai ah sia bawi nih vun leh mi kha ti. Ya a ṭha ngai ka vun timi ah khan zeidah si ti si ahcun a taktak ti ahcun dothlennak kha vun tuah cio a si tikah tutan hi kan zapi tein mipi dihlak 85% kan ti ko lai cu silole 75 ti ko si a chan cu vei in parliament parliament vote in vun ti ko sila 25 kha 2008 a che khan in khan cun ralkap an hei si caah khan ti 75% bak nih doh dih kan si tikah khan atutan hi a dothlennak hi hmual cu a ngei deuh khun ko ti hi ruah cio dih a si e hmuh cio dih a si e cu rual rual in cun atu kan vun chim i ṭa dawt kha ka question kha na vun ngaih ko lai e ka vun na vun ka leh ding ka duh mi cu zeidah si ti a si ahcun atu hin zeidah kan zumh ti si ahcun kan tei lai timi kan zumh mi si. I zumhnak um lo ahcun thil kha a zei paoh he biaknak lei zong ah zumhnak um lo cu kar hlang awk ṭha lomi si. Cucaah cun kan tei hrimhrim lai ti kan zumh caah a luan ciami kum hnih lio kan rak thok. I atu hi kum hnih kum hnih kan ti ko lai cuti kum khat le kum hnih lengkai kan vun kal i hi ah hin zeitindah atu i nan ralkap pawl hi nan zumhnak kha aa thleng maw ti ko. Nan zumhnak kha aa thleng maw? Nan zumhmi te ning khan dah nan kal ko i a karlak khan kan zumhmi kha kan tei lai timi kan zumh caah le kan thlen a hau timi uh, khi thlen a herh timi ambitions uh, uh, zeiti lai um, saduhthahnak kan neih ruangah kan kalmi a si caah Cucu cu zeitindah atu ah hin kum hnih fai kan kalmi ah hin zeitindah nan kan ralkap pawl khi an thinlung ah kan tei lai timi hi aa thleng maw thleng lo pakhatnak a pahnihnak ah ah tiah kan zumhnak kan tei lai ti kan zumhnak kha ah lungṭhul in thachian kan um maw timi te kha vun sau deuh nawn zong in ti ko nang min na thiam ning tein khan vun kan leh ding ka vun sawm ta duh. Mm. Uh, ka lawm tuk. Atu tiang kan dirhmun ah hin cun uh, kan i ruahchanmi cu hi Tawlhanyi kan tuahmi, hi dothlennak rian kan ṭuanmi, hi ralkap kan dohnak hna ah hin uh, kan tei hrimhrim lai. Atu hi cu tei lo kha a ngah bak ti lomi caan kan phan. Mah caan ah hin cun atu kan ralkap pawl vialte zong hi an lungṭhawng ngai. I hriamnam tu kha an duh zat in kan tuah piak kho lo hna ruang pakhat te lawng kha si a tang. Mah cun kan rak thok ka nak in atu zong cu hriamnam kan va ngeih lo ti zong ah khan hriamnam hi a ngei ngaingai kan ngei ngaingai ve cang e. Atu ral kan doh zong ah khin kan za long ngaingai ve cang. Atu i kah ti timit i kah dohnak hei ti bantuk te hna zong khan an ralkap kha an i tel. Cun timit i kah dohnak hna zongah kanmah CDF Hakha vialte cu hmunkhat ah kan i bawm dih i kha nan nih battalion rak ra cang aw rak kan bawm hei ti bantuk ah khan kan i bawm dih i U Siang zong nih chim cang kha timit ral dohnak zongah kanmah kan ralkap chungin kanmah CDF Hakha chungin a ṭhawngmi miralṭhami tam tuk in i ngeih hna. Cun an lung a ṭhawng i cucu nihin ni tiang kan dirhmun kha si. Cun kan ruahnak zongah kan tei lai timi nih hin kan lung a kan ṭhawnter, kan lung a kan sauter, kan thin a kan fualter ka ti lai cu. Lungsau thinfual tein le zumhnak ngei bu tein kan cawlcang ko, kan zumhnak he kan tei lai timi kan zumhnak cu ai thleng bak lo timi kha van chim chih ka duh. Mah ahcun kan tei pah cang hna timi hi a rak fiannak hi cu zeidah si tiah helicopter hmang in kah khi a herhnak pakhat hmanh zong um lo mi khi. A ruang cu kannih pawl cu piocia raldohmi an si tikah atu ah khin timit te hna i va kal i phaisa tampi dih in vanlawng te hna rak in lo cu oi hnih thumpi kha si cang. Helicopter zong an si. Hei ti bantuk ah khan si. Mah tluk raldohnak ah a phu lomi rian hmanh ah mah tluk ah khin a van thilri a hman ah khin cun a fiang tuk ko mi cu ramchung ramleng kan si zongah kanmah CDF Hakha kan nau le an si zong mah kha an theih tuk cio. Kan nau le te an lung a ṭhawn bik nak cu a kan tei ti lo he kha theih tuk cio. Kan tha a tho, kan lung a ṭhawng ngai cio. Kan tei cang ko lai hi ta timi hi an rak i ruah cio mi si. Cucaah cun kan lung a ṭhawng ko timi zong kha mipi zong nih kan ruah zungzal ding ah ka ruahmi ka duhmi cu hi kan ral dohnak hin kan tei tuk cang. Mah cun atu i herh lo tiang hmanh ah ralkap thazaang a chap khawh ti lo ruangah atu van thilri deuh in a kan kah khi anmah ralkap chung zongah thil sining tampi um i mah ahcun a tei kho ti lo. A ralkap thazaang zong a chap khawh ti lo. Mah ruangah van thilri khi a hmanmi si. A ralkap thazaang zong a tingzo ti lo. Mah bantuk kha si. Atu ah hin kan ral kan tei tuk cang ko. I kanmah ramchung ummi CDF hriamtlai kan naule vialte zong kan lung a ṭhawng ko. Cucu kan dirhmun cu si. Ramchung ramleng tu kha fak piin ramleng nih tha rak kan pe rih u, kan bawmchan rih u. Hi kan ral hi a donghnak Lai Chinmi nih kan ral dohnak siseh law hi ah hin teinak kan hmuh hrimhrim lai ti zumhnak ruahchannak he CDF Hakha zong he fak piin kan cawlcang ko. Kan rianṭuannak zong ah teimeng kan thlu, rian kan i zuam. Kan naule te zong chip an ngai. Rian an i zuam ko. Ral dohtu hi an duh cio i keimah commander ka rak ṭuan lio ah khan zeidah a rak cang ti ahcun keimah kha pistol kaa tlaih, cun auto meithal M4 kha kaa tlaih i ka M4 cu aa dawh bak cu. CDF Hakha nih an i tlaihmi vialte ah hin keimah nih ka rak i tlaihmi hi a rak style cemmi si. Mah cu kan i tlaih i ramlak hna ka van kal i ambush hna ka van ṭhu lai van ti ah khin ka nau le te nih an duh bak lo ma kha meithal ka tlaihmi kha a kan chuh. Kanmah nih kan i tlaih le kanmah kan kal ko le nang cu rak um ko, herh lo mi cu kha ti khi kan tong lengmang cu. Kan mi pawl cu hruaitu kan si nain meithal kan tin lo caan pistol hna khin ambush kan ṭhu kan to. E a hlan deuh kan thil sining si. Tu cu hriamnam tete zong kha hriamnam a zeih kan ngeih chim phung si lo caah khan atu ahcun tam ngaingai kan ngei cang. Kan ral doh zong kan tha okay zei kan ti lai, kan tha hong ṭhawng deuh ngaingai cang. E kan nau le te zong he an lungtho ko, an tha ṭhawng ko. Ka lei in kan u le te kan commander pawl siah kan ni vialte si zongah kan si khawh tawk te cu khat le khat thazaang kan i pe ko. Kan lung a dong hrimhrim lo, kan zumhnak zong a tlau hrimhrim lo, kan ral zong ṭha ko timi te kha van chim chih ka duh. Ka lawm. Siseh, kan i lawm kho tuk. Tunai kha ṭah dawt na chimmi pawl kha a ṭha kho tuk, a ngaih zong nuam. E, Kawl ralkap rallokap hna cu raldoh an ṭih ti si caw. E, raldoh ma khan kal lo khawh ti phun hna kha heh tiah sulphel phun kha an kawl ti kha si kan nih ha zeintila CDF CDF Hakha cu ral tuktu kha kan i cuh ti kha si kha hrim kan moral hrim kha aa lo lo ral lo kap cun cucaah cun kan nih Lai ralkap cu CDF Hakha cu silole CDF silole mipi ralkap hei ti ko seh vun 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 cawh chih pah ko seh law ya a simi kha si ko caah khan teinak cu kan i naih taktak ko timi kha ta a vun chimmi kha ngaih zong a nuam e tha zong a tho tuk timi te kha vun chim ka duh e ka hin a zei khom sia hla hla lo cun vun kal khawh pah lo au that lo caah khan e ka hin thai kha hla fung khat vun sa ding hla na sak hlan te ah vai ah naite khawmpi kan ti ma cu khawmpi i khual na kan tlawn tak mi ta zeidah lo a nuam maw tlangval pawl hna nih an in but tuk maw hna an in hnawh tuk maw ti bantuk te hna kha vai ah vun kan chim pah lo mah na vun kan chim pah din cun hla fung khat vun kan dang law tiah. Sia tlangval nih cun zei ah cun an ka rel lo. A nuam ngai ko kan khualtlawnnak cu mu LADC Golden Jubilee a si ma kha rampum khi si ve i pical taktak mi khi si kanmah Laimi hlasak thiam pawl zong hi kalmi tampi a nuam ngai khi si ko. Kan va lak ngai ko Mizo holh ti tak ahcun. Siseh ka lawm tuk. A phu ko teinak timi hla si lai. Chan zeizat hen tah Lairam ngakṭah bang a hram nawl har ruangah rinsan tlak chin leng le fal ṭha tampi cu inn rep ngei lo bang thing le ram tang ah nithla le thla rel hna miphun rawt nga kan unau hna lu zeizat dah ram caah nunnak pe hna zunṭhing a thar e dawtnak kut nem kan vun i tlaih ni kha cu nang tling ti ai lo Chinram le Chinmi phun dawt ruangah lungthli kan khen cun tin saduhthah rem cang lai zing nu nih a phu ko teinak thangtar he ru i khirh te um u Valran zuat ngam lo siang hmui meithal he chukcho a i hnur in Chin miphun caah namtum a fah zia hi. Sorry, sorry. Sia zaangfahnak te ngai thiam ta lo. Ka mei bak he tlu lengmang he. A poi lo. Mei tluk pah zong na vun ṭhat khawh chih thiam hi kan i lawm tuk mi si ko. Hram thawk in vun sa ṭhan ko seh. Si na ngai thiam rih ko ne. Sin pe cang la. Kan ini van hol rih hlah u kan dong kan chang chia tuk fawn i. Ṭha te van holh rih hlah u mu. pe hna. Zuntling a thar e, dawtnak kut nem kan vun i tlaih ni kha cu nang tling ti ai lo. Chinram le Chinmi kan dawt ruangah lungthli nan khen cu tiang saduh kha rem cang lai si nu ning a phan ko hei la phan ta Valran suat ngam lo siang hui meithal he chukcho ai hnur in Chin miphun caah nam tum a fa sia hi Pathian ngen chia Nan tling ti ai lo Chinram le Chinmi phun dawt ruangah lungthli nan khen cu ting saduhthah rem cang lai si ning a phu ko teinak thangta heru i khi te um. Kan cung thla tang pa le firuk bor hoi chimmi an dawt ruang i nun petu hna kha hitin vung chim ulaw Zungkhung phur chin ram cu nihin ahcun chumui a hung ṭian i zingkhua dei in ni a hung mang cang nan liang seh hrim hlah u vung ti u law Zunṭhing a thar e dawtnak kut nem kan vun i tlaih ni kha cu nan tling ti ai lo Chinram le Chinmi phun dawt ruangah lungthli nan khen cu tin saduhthah rem cang lai zing nu nih a phu ko teinak thangtar he ru i thlir te um u a phu ko teinak thangtar he ru i thlir te um u. A lo lo. A lawm taktak a ṭha lo. Vaya Thai atu tiang atu tiang single na um mi he rungtla au thawng ca na rak um ti tluk si. Single hna cu na um hna lo cu hi bantuk caan hna na kan pe kho lo ve vaya. Pathian nih a rak in zuar hrim na ten do thlana a dih bak in va ṭha tuk na tong la ti hi vaya. Kei cu vision ka hmuh cia ko he. Timi kha mun chim ka duh e. Eh, atu ah kan vun chim bantuk khan aa ceu pa he an nih he ngun keng sa tangka update ding a neih tangka update ding a neih lo cun caan kan pe lo ti si lo kan pek hrimhrim lai pek ding si e amah zong biahal duhmi tampi um lai ka hin training hei tiah kan chim bantuk khan ka ṭa le timi kha a ngaih nuam ti si kha mu e ka ṭa le timi aw kha a kan la kan vun tanh pah lai e Ka hin vei ah Olivia kha kan vun sawm ṭhan lai. Nangmah nih ṭa dawt ma si lai maw? Te ralkap kong kha nang cu tam deuh hal ko hna. Ka hin saya bawi hi cu USA ummi si ko phone zong kan chawnh te le a dang te zong kan hal ṭhan te le. Nangmah kha Olivia kha caan ka vun pek ta lai. Siabawi cu part 2 ngei rih cun cu. Part 2 kha ca vun kal te ko la. Ovia na aw kha kan thei lo Viceroy. Maybe na mic kha na connect rua lo or something. Zeidik Bluetooth ama lut ma zeidik si men lai. Maw ka ṭa le tin na thok lo ca dik tu tu sin na aw kan van thei ti lo. Oh, atu te kan ko on thei kho cang ma. Thei cang thei cang okay. Oh. Okay, U Za Biak Lian na cung ka lawm tuk hringhran. I ṭa dawt kha zaangfah tein keimah kanmah hi ti ralkap lei ka zawn hi hmai hmai bak ah dir a kalmi pawl nan kong hi tampi le cun mipi zong nih kanmah zong nih khan theih kan duh ruangah khan kan te hal ding kha kan nei. A hmasa bik ah tunai ah khan hriamnam kong kha fiang tein na vun kan chim i cun ngeih a nuam cun thazaang zong tampi kan la. Mah nih a langhtermi cu hika zawn ah Rungtlang au thawng rianṭuantu vialte nan thil rak tuahmi vialte Zeitluk in ram ca nan rak ṭuanmi zong kha ti bantuk chaw nan kholhnak, ti bantuk in zarhkhat vui hni nan aunak vialte zeitluk in dah ṭuan timi kha a langhter. I ka zong hi Rungtlang au thawng i a luan cia rian rak ṭuanmi vialte ka pa le ka u le vialte kan kan upat tuk hna. Cun ramchung ramleng in a kan zohtu mipi vialte zong chaw le va nan peknak caan nan peknak vialte kha ka zawn ṭa dawt kanmah ralkap i te a kan ralbawi a kan ṭuanpiaktu nih atu ni i a chimmi in khan bantuk chawva in donation nan pekmi caan nan pekmi zeitluk in dah rian a ṭuan timi kha kum hnih chungah langh timi kha kan vun hmuh khawh fiang tein i hmailei zongah khan tampi in chawva zong in caan zong in khan rak kan telpi rih u. Cun ka zawn chung i Rungtlang aa thong i a ṭuanmi ka pa le ka u le vialte zong khan an thazaang kha chuah chin rih ko hna u sih timi zong kha ka zawn hin tlawmpal te kha thazaang pek le sawm zong kha kan duh hna. I ṭa dawt kha zaangfahnak tein pakhat te biahal ding ka ngeih ṭhanmi cu zeidah si ti si cun ka zawn hin kan ralkap pawl hi chungkhar ngeimi zong hin nan um lai, family a ngeimi zong hin nan um lai. Cun ka zawn ralkap chung ah hin tan nu hi an i tel ma, nanmah camp camp kha camp kip ah khan nu pa zeizah hrawng dah an um. Cun nu hi health lei ah tah zeitluk in khin dah an i tel ahcun ti hygiene lei si ah health lei ah zeitluk in dah an an chambau cun bawmh an herh timi te zong kha pa na si ko na te khan ti tlawmpal te na theihmi um sia khan cun tlawmpal te kha rak kan share. Cun chungkhar ngeimi ralkap a ṭuan liomi bantuk pumpek taktak a ṭuan liomi chungkhar ngeimi pawl hi ta family life nan umnak chungah zeitluk in dah harnak nan ton, ṭhatnak nan ton, zeitluk in dah nan chungkhar he zong nan i ton kho timi te kha nan life te kha hi zaangfahnak tein rak kan rak kan rak kan chim law mah ti kha hal kan duhmi cu si. Ka lawm tuk. Atu CDF Hakha kan i ṭhithruainak kan ralkap pawl kan ṭhithruainak hna ahhin kanmah hruaitu dirhmun in fimkhur ngai tein rian kan ṭuan tiah hin atu ni caan tiang cu kan ruah. I a biapi in a cheukhat cu atu na van chim bang cun nupi ngei cia fale he a um ṭhu a dir ciami kha an van si tikah khan mah pawl caah khan an harh ngaingai. I kanmah CDF zong in bawmhnak kha kan rak pek tawn hna. Thlakhat a facang tun khat hei ti bantuk te maw, mah bantuk te kha kan tuah caan zong kha um ke kan tuah kho lo caan te zong kha um pah te fawn ṭhiamṭhiam ko. Mah cucu an ni pawl caah khan kan tuah khawhmi si. Mah cucun zeidah kan tuah rih ti ahcun an nih chungkhur khar ngei an van si tikah khan ṭhut-um khuasak tintuknak zong ah khan an i harh deuh sual lai ti kan phang e. Khut zong kha tlangval pawl kannih pawl hi cu tlangval bak kan si tikah khan khuat lak tuk zong kha a herh tukmi khi kan si lo. Nain annih patung pawl deuh kha cu chungkhur khar rianṭuan caan tete zong kha khuat kha tam deuh zong kan pek ko hna. Ti bantuk tete kha thil sining le kan i ṭhithruai ning te ah mah te kha ṭhut um ning si timi kha van chim ka duh. Tlangval pawl kannih pawl ve khuat zong kha kan la tuk lem lo. Mah tihin um peng chuahluh um ma kan a herhnak paoh tlun-kal kha si. Khuat kan lak caan te zong cu um ve ko. A tam bu in cun pa tung deuh kha cu tit te khan kanmah nih khan kan tuahpiak hna timi kha van chim ka duh. I CDF Hakha atu i kan ri ṭhithruai ning kan ṭhut kan um ning ramtang ah khua kan sak ning rian kan ṭuan ning ral kan tuk ning hi ka hei tuak tikah hin keimah hmanh khi ka khuaruahhar tawn. Tiah pa tungpi nih hin hi tluk hin ramtang ah kan sin ah hin zeitindah a um duh hnga a nupi le a fale ti hi ka ruah piak peng hna. Anmah zong kha bia ka ruah peng hna tikah hin an fawi ve hrim lo, an harh tuk ko. Sihmanhsehlaw Kawlram mipi tuk ruangah khan kan sin te ah a pum a pemi an si timi kha ka chan hin keimah pumpak zong in nupi ngei cia nupi ṭhi cia te hna ramtang ah a pumpemi paohpaoh cu keimah pumpak zong hin upatnak ka pek hna timi kha ka chan van langhter ka duh. Mah cun tlangval pawl ca tu nih cun zeihmanh he a piahtana tuk lem lo. A har ah kan hei har dih, kan hei fawi dih. Ramtang um cu zei cu dah ho pa cu dah a zuam cio ram ram riak kan hei ti lai cu tel ramlak a um cu aho fa nih dah kan va duh cio hnga sihmanhsehlaw a har ko bu te zong in kan ralkap si zong kan nih vialte zong kha dothlennak ah teinak hmuh kan duh tuk ruangah tihin rian kan ṭuanmi si timi kha van langhter kan duh. Nu pawl zong he an tam ngaingai. Kanmah CDF Hakha dirhmun nu pawl he an za ngai ko. Mah nu pawl an ṭhut um ning tu hi cu an i harh deuh ko lai pa he cun kan van i lo lo deuh in nih cu lahkhah hna an thoh lengmang i thla fatin an lahkhah thohmi kha phundang deuh te hna kha si tikah khan mah pawl caan ah cun an harh deuh lai tiah ka ruah. Mah cun a thil caan ahcun khualtlawn kha si peng tikah khan mah bantuk khual an tlawn caan te hna khan nu pawl kha cu an ba deuh lai. Mah bantuk tete ah khan nu pawl hi cu ka zaang an fak pah tawn. Sihmanhsehlaw nu pawl zong cu nu pawl rak kan peng hlah u, kan i khat ko ti bantuk te khan an um ve. An lung ṭhawng mah bantuk in an lung a rak ṭhawng tuk ve ko timi kha chim chih ka duh. Zei khum si ah kan nu pawl te ah khan zeidah an ṭuan ti ahcun rawl an chuang. Mah cun cazin caza khai ti lai cu phaisa tlai hoi ti te hna khan kan hman hna. Zeizong vialte kha anmah nih khan an tlangtlak dih. Zei supply kan timi pawl ah khan rian an ṭuan. Battalion pakhat ahcun supply pakhat kan nei. Supply nih khan amah mah pawl zong khan nu nih a kan ṭuan piak. Kan ei hnga kan ding hnga vialte khan mah nih khan manage a kan tuah piak dih i mah khan kan tlam a tling ngaingai. Nu pawl nih hin rian an rak ṭuan kho tuk. Mah khan kanmah nu pawl nih khan ti khan rian an van ṭuan kho tikah khan pa pawl kha kan zaang a rak dam deuh i raldoh zongah khan zeihmanh fawinak chimchin inn lei kong ah buai ding um ti lo. I ral zeitluk dah ka doh khawh lai, ral zeitluk dah ka thah khawh lai timi tiang kha kan nih pa pawl nih kan ruat i inn lei khuasak tintuk khai ti ve lai cu te ramlak um ve mi chungkhur khar pakhat bantuk um ve mi kan si caah khan khuasak tintuk kong paoh ahcun nu pawl nih khan an kan tlang tlak piak dih i a har ah fawi ah khua an sa an thu an um ve an i harh tuk ko lai. Sihmanhsehlaw nihin ni caan tiang cu nu zong kan tam ngai ko. Mah cun an rianṭuannak zong an ferfai, an lung a sau timi te kha ka chan hin van langhter ka duh. Ka lawm tuk. Cu vial cu siseh law. Ka biahalnak lungsau tein na ka leh i kaa lawm tuk hringhran. Tu zong ah ka zong hi ramtang ah ti kan u le nu si ah nusal bak tiin ramtang ah rian na kan ṭuanpiak, herhnak paoh na kan dirpi i kan i lawm tuk hringhran. Upatnak na pek hna. Cu kan ṭa le zong pasal bak tein na kan dirpi, hriamnam tlaih in ti bantukin ram nan kham, miphun nan dawt, mah cun hin kan i lawm tuk hringhran timi kha vun chim ka duh. I U Zabiak Len cung kha sinah khan ka vun ap ṭhan ta rih lai. Siseh kha a vun halmi cu ngaih vun nuam ko lo ma, a nuam ngai cu e hal khol he aa dawh ngai ko cu e a zei si zong ah kan vun kal thluahmah ko lai i biahal na thiam. Olivia cun ta dawt zong kha na vun lehmi kha kan i lawm ṭha tuk i a kal la vun belh ka duhmi cu vei zong kha kan biaceih bawi zong kha nu a sin ka thei ka palh lo ahcun nu a si biaceih bawi kan neih mi zong hi mu e cucaah cu kan nih Halkha he pa theng lawng an bawi lo nu zong he bawi zik ah an chiahmi hna tampi um ko ti kha a kal lak kha vun chim ka duh cun Zeisi GS2 mas kha usiang GS2 zong kha nu si rua ka ti ma ti khan nu zong kha a phunphun in khan vun tanh hrelh le anmah le ṭuanvo tete kha an vun ngei ko timi zong kha tu kha Olivia kha a voi a zan khat na na vun ṭhut ca khan khate kha a karlak ah mipi vun theihter pah he nangmah vun chimh pah khan vun tanh chi ka duh i ta dawt na vun kan lehmi kha ṭha tuk i kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duh i vai ah Ka hin kan siabawi kan vun sawm hna khan vai ah a ceupa Pu Van Hnin nangmah kha ṭa dawt zong a sia a si lo si le ka hin siabawi zong si ti slime bawi zong kha na hal duhmi vun i tanh na duhmi hna um sun vun caan vun la ve ding Ceupa ka vun sawm. Siseh, caan na vun ka pek ve ka lawm. Kei hi nan um har pheng ah kan topi hna nain caan na vun ka hawih ve i ka si khawh tawk tein hal khawh ka vun i zuam ve lai i ṭa dawt na cungah kaa lawm. A caan saupi na vun kan ṭhutpi khawh i cun kan ka hin kan siabawi zong ka vun in hal ve te lai i Zeikhom paoh a si ah caan na vun kan pek ve caah nan hawile nih kan ruah khawhmi le kan ti khawhmi um lo i nannih degree le bochanmi nan si tikah kan lungduh te kan vun in hal ve hna lai i ṭa dawt tuk vun hal hmasat lai. Extra kha tuzaan hi rian ha ka ngei te ti bantuk si extra rian har na ngeih tuk a si ahcun caan na ngeih na rian herh caan paoh rak kan chuah tak te ko mu. Midang tu ah caan tling te telpi khawh na kan zuam ṭhan te lai mu. Ṭa dawt atu kha kan i pum ti thawng te khan a vun chim ka vun theih i a liam cia kha cun an pastor kha an ngei pah lengmang ti kha kan rak theih nain atu hi zei bantuk pastor nih dah an in kilkamh hna pastor hi nan ngei ma ngei lo dah ti te kha a tawi fiannak in pakhatnak vin hal ka vun in duh. Cun a pahnihnak ah Siabawi he hal ding question kan hal na siabawi a khat te lai i siabawi dang ak leh ve te lai nang dang nak leh ve lai i atu kan innchak tlangpi kan mibu hna cu kan hnu le vi khat kha nan vun horsuan cang hna ti kan theih i kan ruah phak kan ruah phan lo kan ruahnak nih phan kho lo. Cucaah cun a ra laimi caan ah zei bantuk vision dah nan ngei i kan in rungtlangpi kan ralchia hna cu nan kah ṭhan timh kah ṭhan ding in timhlamhnak nan kan ngeih piak kho maw ti te kha chim awk a ṭhat si ahcun na kan chim lo chim awk a ṭhat lo a si ahcun chim hau lo makhate kha zapi nih theih kan vun duh pah rua tiah ka ruat. Cun atu dothlennak timi hi mah le saṭaih cio le mah le pawngkam cio khi dawk thenh dih kan ho mah hnu kan thenh dih hnu na kan tei cu si te ko lai cu. Halkha hi tei hmenh u si law Kawlrampi an tei cio lo ahcun Kawl uk cu kan luat hlei lai lo. Cucaah cu umnak mah le ram kip, mah le state cio, mah le peng le tlang kip kan ral kan tei dih hnu hna dawh teinak kan hmuh te ding a si ko caah khan kan i Halkha ta zeituk level dah timhtuahnak nan kan ngeih piak khawh ti te kha ka vun in hal ta dawt nangmah kha hmasat ah. Aw aw ka van i lawm tuk. E, pumhnak kan tuahmi kha atu CDF kan bylaw ka ti lai cu te kan constitution phun bantuk ah khin kan i chiah ve mi si kan bylaw um ve mi si khemh zulh phung kan timi kha pastor nih zohkhat zohkhat lo ti kong kha cu uh, chim lo ah a van ṭha deuh lai tiah ka ruah. E, mah kha kha si e. Kanmah pumh te cun kan i pum peng. A hlei khun in van chim ahcun battalion 3 keimah he battalion 3 Zokhua peng commander a rak ṭuanmi ka si e. Thla kan cam kan i pum pumh te kha a hleh cia okay a changchang tein pumh hruai a kan hruaitu tete kha kan tuah. Thazaang peknak te kha kanmah le kanmah kan nei. A di in kan dihlak in khupbil in thla kan cam. Thla kan cam dih in Bawipa thlacamnak te khi kan nei. Vancung khua ummi kan Pa timi kha kan tuah i mah dih cun pumhnak kha kan ngol ma kha kan tuah pengmi si. I battalion 3 hna cun thla kan cam ahcun khup i bil lo ngah lo timi a mik zong kha keimah nih pumpak hrimhrim nih khan ka rak chuahmi khi si balen. I mah cucu Kan dirhmun si khep dang vialte zong kha kan ngei dih ko. Kan ṭhi kan hruai kan ṭhu kan umnak zong ah hin kan i pumhnak te hna zong ah cun kan tlam a tling ngaingai ko. I ti. timi te kha van chim tak ka duhmi a si. Pastor lei kong kha cu kan van chim lo deuh ah khan a van ṭha lai i phundang van ruat hlah law pakhat khat a si sual ah. Mah ah khan a pahnihnak na van kan halmi Rungtlang kong te kha a fiang bik in van chim ahcun Chinram i a ummi ralkap paohpaoh cu tuan deuh hnu deuh thah ding lawng kha an si ko timi kha cheu van chim ka duh. Chinram chung i ummi sakhan paohpaoh kha cu tuan ah maw kan lak lai, hnu ah maw kan lak lai, zeitik kan lak lai ti kha cu a va fiang lo nain thah dih ding le lak dih ding, hrawh dih ding mah vial kha kan pro si ko timi kha kanmah CDF Hakha in a tlangpi in hi Rungtlang zong cu i kan lak khawh rih lo. Sihmanhsehlaw Rungtlang ah khan kan va lut, kan va kah lengmang hna. Rungtlang ah khin amah Rungtlang chung hrimhrim ah khan va lut in an va kah lengmang hna timi zong kha ka chan van sawm chih kan duh. B1 lei atu mi A lei kan nau le te le CNA pawl zong Rungtlang an va lut i an va kah hna. Tunai nizan ti ni te ah khan va kahmi khi si. Mah bantuk tete zong kha thil sining um ko timi te kha chimh kan duh hna. I hi hi kan program chungah um ko. I kei ka ruahnak le bang ahcun Rungtlang hna hi cu kah mat an hau te men lai lo te an dihlak in an ti an zaam dih te le an lo dih te le kah zong an nei men te le lo te khai ruah pah atu ah khin Hakha chung i ummi ralkap pawl khi CDM a tuahmi hei ti bantuk mah cucun palik zong CDM a tuahmi hi an tam pah ngaingai cang. I anmah Rungtlang chungpi zong kha CDM an tuah. Atu ah khin ṭampu kaih le ṭul kaih te um i ṭul kaih ummi hna khi CDM a tuahmi an tam ngai cang. Kanmah anmah ralkap khi atu a dangdang zong khi atu Kawl ralkap pawl Hakha ummi pawl khi CDM tuah an duh dih timi kha si. A zei kanmah nih va thah cu chim lo anmah le anmah hmat kha mah ti cun CDM i tuah ta kha tam ngaingai kan hmuh kan tonmi si. Naite zongah palik pahnih CDM an tuah mah bantuk kha um. An meithal le an meithal le an rak lut te ko van chim le lo ko buaina um lo. Oh, pahnih zong kha nizan ti ni te ah khan an meithal G3 an rak i put te mah cun nan rak chuak kanmah CDF kha zong nih tiah laksawng ting 30 veve kan pek hna. Ma cucu si palik ralkap zong ha mah kha an chuak. Atu keimah battalion 3 commander kan ṭuan lio zong ah khan zemlo rak chuak ve cu. Aw ralkap pa rak chuah i a meithal kha a rak i ken lo. Mah khawh hnu ahcun pakhat kha rak chuak ṭhan. Atu ṭul aw suhpawng zung pawng i a um suhpawng zung i a ummi ralkap pa pakhat kha rak chuak e. Mah zong cu a rak chuak. Mah ti khin an zaam an zaam tuk khi an ṭih tuk kha kha um khi mah khan CDM kha an i tuah tak lengmang. E atu chimi cu Rungtlang cu kahnak plan pi cu kan ngeih ko sihmanhsehlaw kah mat khin hau ti lai lo ti khi khai ruahnak kha si ko cu. E mah bantuk kha si e mah khan thil sining zeidah a rak um ve rih ti ahcun anmah Rungtlang zong ah khan aw anmah Rungtlang a um ding ralkap hmat kha an i tingzo tuk ti lo ti kha atu thawngpang ah kan theihmi si. Ralkap an thazaang a der. Keih an hngah hmat ah khan a chel ahcun an mui an i lak ngam ti lo. Mah bantuk khan an um kah lengmang khan si. Atun kah lengmang nak program zong kha ngeih teng kha si tikah khan anmah zong an thinphang ngaingai timi zong kha von chim ka duh. E, CDM zong he an tuah cuahmah rih lai timi hi keimah nih zumhnak ka ngei timi te kha von chim. Ka duh. E, zeitik dah kan kah lai zeitik ret hei chia usalaw hei chia ko hna usih timi te kha von chim ka duh. E, nan lungruak ṭhawng ko Hakha pi zong he ni ni khat ahcun Pathian nih a kan pek hrimhrim lai kan lak khawh hrimhrim ko lai timi kha a piah cang ko mi cu kah kan kah hna hlan hmat ah dawkaw anmah cu kan sin an rak zaam cu cucu kan teinak hna kha a laknak bik cu a si ko timi kha ahohmanh CDF he ralkap ah a va zaammi kan um bal lo ralkap lawng kha kanmah sin an rak zaam lengmang hi hi kan tei tuk cang hna timi a langhnak kha a si ko timi kha van chap chih ka duhmi si ka lawm. tuk. Siseh, ta dawt na vun kan lehmi cungah kan i lawm ngai. Ka hawile zong an i lawm ngai le tiah ka ruat. Keimah hrimhrim Rungtlang cu ka dawn hau le lo na vun ti khin ka tha dam ning cu vai ah ka za lawng ngai te kha bantuk te bia na vun kan phorhmi kha mipi ngaitu hna zong nih lawm ngai le tiah ka ruat. I ka hin siabawi sin ka vun phak hlan te ah mi cheukhat nih kan ralkap hna hi an thiam lo tuk. A pawngkam an kah lengmang mi hi a vai ah a phung si lo tiah kan ruah. Cunak cha cun i rep i rep hna selaw an herhmi hriamnam an ngeih lomi zong he tiah rak kan chim hna selaw direct bakin Rungtlangpi an khan ngannak bik khi kap hmasat hna selaw an tei hna lai cu khi a hei ti pah tawn i ma cu he pehtlai cun nang na vision zeitindah na hmuh ve? A pawng hram a pawng a pawng kam i vai ah sakhan hme tete in nan kah lengmang mi hna maw ṭha deuh lai maw? Va kap kho va ti kho law direct in dah cunglei khi vun kap hna law a ṭhat deuh hnga, zei bantuk khi dah na saduhthah deuh a si hnga hei timi kha na vun ka let kho hnga ma? Ral kan tuk tikah ral i doh tikah khin top down timi le bottom up timi khi a um i atu kan ral dohnak hi cu a hme deuhmi tete kha tei hmasa tuk hmasa lak hmasa i a donghnak ah a nganpi va fuh ka si atu kan ral doh ning hi. I nain ral doh ah a rak ṭhawng bakmi a rak ṭha bakmi cu kan hriamnam nih tit ko na ahcun Hakha hna kha lak dih, Hakha hna kan lak dih cun a lulun Thantlang kan lak, Bungzung te hna lak dih khi mah bantuk khi thop dong kan timi si a ngan deuh nak tu kha hei lak tang kha cu atu khin Nepi-rawn kha hei lak khawh si law a dang hi cu chikhat rau lo te kan lak khawh dih lai. Mah kha caan a rau tuk lem lo natein mah bantuk van tuah khawhnak ding caah hin kan thazaang he aa ting bak lo timi te kha pakhatnak ah khan van chim ka duh. I hi Rungtlangpi von borh i von kah ding zongah khan zeidah thil sining a rak um kho timi ahcun kan mipi zong maw an tem tuk lai, kanmah zong maw kan i tem tuk lai, zei tiang dah timi hi dirhmun he mah cun mah sakhan pakhat kan lak ahhin zei kan ti Hakha cu kan hei lak ko, kan hei lak ko hnga nain next ah zeitindah thil a rak cang kho, zei pawl dah a rak chuak kho timi hi ruah ngaingai kha hau i hi Rungtlang laknak kong ah hin cun kannih cu ralkap kan si caah hin kanmah lei kan ruahmi zong siseh, kan CNA lei nih an ruahmi zong ah siseh law aa thupmi thil a lianngan ngaingai mi tete le thil dawh cah tete khai ti lai cu te mah Rungtlang kong ah cun program thil sining tete aa thup ngai tungmi tete kha an rak tampi ko, an rak tam tuk, a rak tam tuk timi te kha van chimh kan duh hna. Mah tipi ung eng van tuah ngeih mi vialte in ral cu sakhan pakhat kha ngeihmi thazaang dihlak in tuk phung kha a si lo. Mah hrimhrim kha atu CDF kha kan ngeihmi thazaang vialte in sakhan pakhat lawngpi kha va tuk va doh va thah va nawn ding zong kha a rak si lo. A dangdang te zong ral khan rak um rih caah khan fimkhur ngai tein cawlcangh ding i le raltuk kha a rak herhmi si timi te kha van chim ka duh. I nan lung a dam deuh khawhnak le kannih vialte zong kan caah hin hi Rungtlang lak khawhnak ding caah cun aa thup ngaimi tete aa thupmi thil a rak ṭha tukmi tete an rak tam tuk ko timi tein kan lung in hnem cio ko hna seh timi kha van chim kan duh. Bawipa nih kan kut cungah a chiah ciami a si ko hih ti kha van chim ka duh. Ka lawm. Siseh, ṭa dawt lungting te na vun ka leh khawh i ka lawm. Ka han sia bawi nangmah ka hnih te ko in hal lai, nangmah na ken mi te zong na chim dih lo na te khan pa thu ta ri ko na te khan zei khom paoh a siah kan vun i tong mithmai panh tein vikhatnak tonnak si caah ka ruahnak te ka vun hal ve lai i Nga ton khennak pe lo zong ah khan nan duh paoh kha hei ka hal ko law ka ti khawh tuk ka zuam lai nga ko. Si. Tu tuan deuh ka ti cang bantuk khan atu dothlennak ah hin minung cu kan pum aa dan cio bantuk kan ruah ning aa dang cio dih i cawnnak ngei lo le theihhngalhnak a tlawmmi kan ca hoi na ahcun Hi kan dothlennak hi zeiti hin dah ral hi kan va tei te lai ti a phi chuak hnga ding kan i fiang tawn lo i. Cucaah cun atu kan nih Halkha kan Chin miphun kan Chin ram ah hin kan Halkha khualupi hi kan khualupi cu Halkha a si bantuk in atu ah Thlantlang khi zoh hna u law an vun kan lak dih dengmang te kan ralkap nih ravei Kawl ralkap nih an vun kan ṭheh ṭhum dih cang tu khi mu. Cun atu ah kanmah leikap kan Chinram chung kan zoh tikah vei kha hriphi ral te cu khuadei si cu. Tlanglo. Tlanglo si loin. Uangtu. Uangtu, uangtu ralkap kha anmah te an zam ve te ko. Si. Ma cucun zo a vei. Na ring zon zam. Na lo uangtu an zam. Ma cucun kanmah CNF, CNF, CNA pawl le CDF pawl nih an lakmi kha sakhan pakhat an lak ve te ko. Hmasa bik an lakmi kha Lungler si. Lungler, oh. Ma kha bantuk thil a si tikah atu ah zei bantuk dah kan ral teinak ding caah ahhin zei bantuk khi dah na na rinhchan bikmi nangmah le kap na ruah bikmi a si. Atu lawlaw se kan dirhmun kan phakmi hi zei can vial dak in kal cang. Kanmah Halkha Chinram state dirhmun in vun kan sin piah tuah law nangmah nih mu kan tei deng cang maw asiloah Kawlrampi tai cu dah kan hngah ve ko lai hei ti khi na ruahnak te vin kan share ve tuah law tha ko hnga ka lawm. Hello, Pu Van hi ka lawm. Na ben nam bia halmi pawl he Pu Fung he na kan halmi bantuk si har tak tak khi si military expert analysis pawl bak khin an hal e kar ki ruam phat lai cu leh khawhnak mah balte ta dawt khate kan ralbawi ta dawt i te kha forhfial ka duhmi cu a vun chimmi kha lung lung zong a tho khun mipi zong nih theih kan duhmi kha si kan farnu Olivia Sui zong biahal na thiam lawmh na um tuk vi khatnak lawng tuzan ah first term experience ka si na ti nain talent neimi hrimhrim na rak si talent na neih lawng si loin na lungthung in te duhnak passionate kan timi duhnak nih khan miphun na dawtnak kha a langh tikah mah kha a leng ah chuahmi kha si i kan in lawm khun a hlei in hmailei cu rungtlang aunak au thawng zong ah hin khe thazaang tampi a chuak lai ti kha khe zumhnak ka nei. I ta dawt kha te na chim lengmang lio ah khan bet ka duhmi comment i tha deuh bet ka duhmi cu M M4 ka tlaih na timi na meithal kha ti M4 khi khi Iraq lio i ral an tuk lio ah khan UN ca an hman zei ti ahcun guerrilla warfare ca hin a ram bik i chuak khomi M16 i an adopted an tuahmi si an lakmi khati khan a tawi zong tawi deuh a ran zong rang khi innchung le hramlak le ti ralbawhnak hrim in rak tuahmi kha si mah kha kan nau le pawl nih tampi nan hman ti kha kan theih i mino nih khan cun ral tuk i mah meithal tlaih kha cu an mak tuk ko lai ti kha pe ka duh i nangmah ṭa dawt nih a vun chimmi khan te ei le ati pu Van Hnin na khalmi kha aa khat ko aa khat ngai mi si a kal ning ya ti cun zeitluk dah kan phan na timi khan helicopter kong kha te mah kha American i ralbawi a rak simi Dr. Mimi Wunbat kan timi Kawl nu sinan American ah khin colonel kan ti lai cu Buhmuci a sin bak si amah khi Asia Asia Pacific i American Army nih expert i an rak thlahmi si. Kawlram te hna zong a rak kal khi ralkap hlan i democracy lio hin Kawlram vuanci pawl he training tha tin rak pe mi si. Kawlram i an military power zeitluk dah an neih timi tin a thei dih. Mah kha si tikah mah nu nih zeidah a ti ti ahcun Kawl pawl hi an hriamnam vanlawng vi khat hi ti fighter pakhat a zuangmi helicopter a zuanmi hi dollar in hi dollar ting hnih 2.7 mah kha ting si thousand mu 2.7 thousand kha dollar in si e ti a tuak an nih American cu tha tin an meithal an hmanmi an gas le an vanlawng zuan man kha an tuakmi khan mah kha si hiti a kah lengmang mi hi a budget hi um ti lo ti kha si mah cin mepin sisin ye an timi Marine ke kal ralkap pawl kha an kal kho ti lo an kal khawh lo nak cu an tha um ti lo an tha um lo ruang vanlawng in mat khan an i tler kho a donghnak i ralkap i an thazaang i anmah le anmah an i peknak thazaang mipi si lo anmah le anmah tha an i pek an tli dih sual lai ti anmah ralkap chung lila in khan ral kan tei ko ral kan tuk kho ko timi an i piahnak khi si moral support mah caan hman he ti. Pathumnak ah Kachin i mipi nai te mi 150 Kachin Independent Day bom an puahmi kha mah kha an theih bu hramhram in mah ruang khan moral support an rak i hman sinan anmah moral support lei lo anmah rawhnak si. Hihi nih hin zeidah result ti ahcun ralkap hi 60% hi kan sung cang timi anmah te nih chim e ti amah i interview chimmi kha si. Mah kha cu ta do te a vun chimmi kha vun pe i ti Pu Van Hmin nih na vun ka halmi te kong khan keimah ka hmuh ning khi Laitlang sining ka hmuh ning cu Afghanistan he khin ka tahchunh. Kannih cu Pathian pekmi fing le tlang ah kan um, thingkung ram ah kan um tikah kan taksa pawl kan khua sik tuk ko nain nihin chun ah ralkap pawl kha va kal hna seh a ngah bak lo. An ngah hrimhrim lo zei bantuk angki an pek zongah kan thli an celh lai lo, phunghmuk nih a ti hna lai, an khuh lai. Ralram an khuh ahcun an umnak theih si cang. Pakhatnak. Pahnihnak ah thingkung kan thingkung le zeimlo kan thahau pawl khi sawsawh an si lo. Mah hi American vawleicung ralkap a ṭhawng bik nih technology ṭha bik nih Afghanistan ral an tuk in tei lomi cu geography background an neih si originally. Mah ruang cun Laitlang ah cun zei bantuk vanlawng le ralkap nih hin geography background kan neihmi ah kan tei lai lo. Cun a pahnihnak ah anmah ralkap ralbawi pawl khi air fighter kan ti lai cu te mah hna i CDM a tuahmi kha Thailand an va tli Thailand interview an tuahmi hna ralkap in vanlawng kan kah hna i kan ti khawh lomi cu Laimi le Karen lawng an si an ti. Vanlawng kan va zong ah kan hmuh i an i thup kan kah i thingkung le an sakhan cheukhat khua kan kah a kang an minung pakhat hmanh khi affectedness kan ti lai cu ti fakpin hmual nei ngai in kan ti kho hna lo. Anmah bak hi an si mi pianh kan timi atu i zeimla Sagaing hrawng khi cun kan va tuah khawh hna ko nan Kachin le Chin ram ah kan tuah khawh hna lo. Mah tikah khin kan ralbawi pawl zong nih ti kan va tuk hna zong khi kan tha chia kan ṭih hna he an ti. Mah lila nih khan mah kha a tlimi an ralbawi pawl ral Laitlang i a rak tumi nih an chimmi kha si. I mah tikah Pu Van Hning tunai na question na halmi khan cun ka kheng men lai lo nan te Laitlang lak khi vuk ti Hakha kan lak kha ral tei si lo. Zei ruang ah cun Laitlang cu minung pakhat te kan zei he dah aa lo cun liang pakhat he aa lo. Kan liang kha kan thlong zong minung pa kha a nung ṭhiamṭhiam kha si, a tha dertu kha si. Cu nak sa cun Laitlang nih khan kehlei liang kha kan thlengh si cun Shan le Karen nih khan anmah an liang kha rak thlong ve hna seh. Kachin nih a lu rak thlong ve lai. Khi tanglei nih a king a rak thlong ve si cun mah ti khan ral kha tei si ko. Atu ah kan nau le an ṭhawng an tei khawh lai ti kan zumh. CNA, CNF le CDF vialte ti cun Laitlang cu a thlarau lai lo an thenh bak ko lai. Nihin chun kan sining ah sinain backup an nei ralkap cu central central government kan ti lai cu an si rih caah kha kha kan mipi tu har ding kha si ko fawi nak kan cun i ta dawt a chimmi kha ka fanh duhmi cu te a herh lo rungtlang lak hi atu ah hin vuk ti kan lak kha rungtlang sakhan cun hnit hnit cheu ti si te hnit hnit cheu kha a herh rih lo tukin mati te khan te central atu i Min Aung Hlaing kha a chak rengh khawh ta hau mah tikah khan cun aa lak ko lai ti khan ka zumhnak kha si mah kha in let selaw a tlamtling ko lai dah ka ti. Ka lawm. Siseh, ka lawm tlamtling ti na vun ka leh khawh i ka hin bia ka nangmah nih caan vin la ṭhan ko ka lawm. Siseh, tu he kan caan vun kal pah tuzaan he kan bia tui cun ka hin kan host thar ding te Olivia zong nih bia tete vun hal kan bia ngaih zong a nuam kan biaruah na zong a nuam tu he 11 cung kan vun kai i a zei si zong ah siabawi kha hmailei ah part 2 naa timmi kha na kan chimpiak te ding tun khan ka vun in nawl cia lai e. E part 2 na vun chim te ding ah khan kan ming host kha Olivia si te lai. E ma kha vaya part 2 part 2 ding part 2 du tu ah khan part 2 tu kha next e chim te ding khan na kan chiah piak lo ti kha ka la vun chim kan duh ka duh e cun Lalpi pa karlak ah tan awk na cun vun dat ta ka duh bai te. Te vun i tan ta. Si. Um, kan view vun kai cuahmah World Cup an puai sin a dih cang rua. A dih rua tha ngai. A tlai lei a vun tha i 11 kan tlin nua view tin a kai bal lem lo. Zei paoh siselaw atu tiang lungsau tein minung 20 leng in kan i thawk i atu 100 leng kan vun lonh cuahmah te. Hi zong hi mipi hna nanmah thawng in si kan i lawm tak khi si. I nan i menh cawk ve lai lo. Zoh lo peng zong nan um kho hlei lai lo. I a caan te na kan zoh zong siseh, a caan fatin a kan zohtu zong nan um ve ṭhiamṭhiam. I lawmhnak tampi kan ngei. Mah balte tuzan ah update tam tuah ding tam kan ngei lo. I tunai i CDF Hakha kan chairman nih update rak tuah khawhmi tuzan ahcun zakhat te pakhat kha rak si i atu zong caan um rih ko minute 10 hlei nga maw keimah ka chim dih zong hin min lo min lo zanga si chi kha philh sual la. Ah, so sorry, ka kha cu khi ina tata te rak pek chang, sorry se. Okay, kan i lawm i i ta dawt kha ka vun hal hlan tiah kanmah Dawrthar sang Hakha Dawrthar sang kong he pehtlai in tlang au ding te pakhat te ka vun ngei ve, ka vun au rih ve rih lai. I tuzan caan ah ka vun au duhmi cu a huapi in a pakhatnak ah Hakha Dawrthar sang khua a rak sa balmi le atu i a sa ti lomi nan si zongah Hakha khua a rak um balmi, inntung a rak derh balmi nan zate sinah thawngthanh kan vun duhmi cu atu a ra lai dingmi December ni 11 zarhpi zan ah khin Dawrthar Hakha Dawrthar sang team nih Rungtlang au thawng ah au ding kan i timmi um. Cu a pakhatnak ah Dawrthar sang nan zate nih nan caan nan chawva in tha rak kan pe u ti kha pakhatnak ah vun sawm kan duh hna. Pahnihnak ah Dawrthar team kan ti na tein sang i kan i ṭhen ruangah team kan auhnak si i tuzan caan i a kan zohmi nan zate zong zapi tein sawm chap nan si. Tuzan bantuk tein rak kan telpi ṭhan u law khi tikah cun chawva zong a hlei in a chuak lai ti zumhnak kan ngei. Dawrthar nih kan aumi hi kanmah Dawrthar nih i lak ding si loin cunglei center nih thawhvo a kan tukmi tam deuh a chuah khawh nakhnga ding caah tlang kan au i a hlei in chuak seh tiah kan rak i timhmi kha si. Tuzan caan ah Pirota nih an tlinh cang. A dang zong nih tlin khawh kan rak i zuam cio lai. Pirota nan sang nan zate cungah lawmhnak tampi kan ngei. Maisuang nan si. Kan in bochan ko hna timi kha tlang vun au tak pakhatnak vun duh i cun biahalnak le khan ṭa dawt kha a lai a vun ṭha ngai tuzan kha a ṭa dawt kha ṭa dawt ka vun chim la na khan kan vice chairman, welcome back Pu Bawi, na rak tel ve cang, kan i lawm. Ani hi mithla bantukin zuk ti rak lut lengmang mi si a kan lauter lengmang i siseh, ṭa dawt kha ka vun hal lai i pahnih tein a pakhatnak ah na reng a rak kai hlan i na reng na rak umnak ṭhing in atu na reng a vun kai hnu ah khin na lungthin zei bantuk in dah um? I tahchunhnak ah ṭayin hmu in biuha hmu ti bantuk an vun kai te. Hi kha khan na kaimi ah khan na lungthin le na lungchung in naa nom maw, naa lawmh ning zeitluk in dah a um i cu hnu ah na lungput ah aa thleng maw? Na rian tah a ngan deuh in na hmu maw? Cun tah na ralkap hna cungah ṭeiin hmu a sin in biuha hmu na sin a phak hnu ah tah na lungthin le na ruahnak le na ralkap cungah na dawtnak hna maw, a zei paoh kha aa thleng nawngmi um maw? Aa thlen nawnmi a um si ahcun vision tah zeitluk khi dah ngan deuh in aan hmuhter kho maw timi te kha pakhatnak si selaw. Cun a pahnihnak ah, a pahnihnak tu ka cuk question si loin te raldohnak kong he na vun kan tuahmi hi piauhcia sanit i kan dohmi tete na vun timi khan ka lung ah um ngaimi pakhat te cu Kawl nih munglung ci an ti i kuttum ngawpi hi si a chungah khin ungti le ṭhengya he an tuahmi kha an rawn tikah a chung i ungti a thlummi ei kan duh a si ahcun a leng i a thuamtu fathau kha kan ei hmasa hnu lawngah a chung ta kha ei khawh si. Direct pin a chung i a thlummi kha ei, ei khawh si bal lo. Cu ve bantukin atu ral nan do ning tete zong ka zoh tikah hin kei zong keimah pumpak in kaa lungsak bak, kan uar ngai hna. Thanthling uico nih thanthling hmawm bantuk khin nan hmawm nan hmawm amah tein a tlum hluahmah ko i Rungtlang cu ka hmenh a hau te la lo nan timi kha a si kho bak mi si. Ka cu zum lo awk ṭha lo, a si kho bak mi si. Cucaah cun nan thazaang chuah chin ko u ti kha vun chim ka duh i ka fa dik question te kan vun halmi na reng a kai hnu na lungput na nunzia na khuaruahmi aa thleng aa chapmi um maw timi te kha vun kan let kho law cu hnu cun kei kha Pu Zabiak Lian sin ah khan kei ka chim dia lo Pu Zabiak Lian khan caan vun lak te lai ka lawm ta dawt. Ka dawt. Ka dawt. An line ra thi. Um. A line mo sing ha chikhat hlat deuh a kal dik sing ha ka aw thei men lo. Nga do skora ka dawt na vun thei ma a vun hal mi kha. Hello. Ah, a line tlau ko he. Okay, siseh, ka lawm. Mm. Lal pipa nangmah nih caan kan Siseh vaya Olivia lawng te halter hau ko he ta dawt ca. Olivia hal mi ca vun le dih ko he. Vaya nu khua khadan te amin a khua min ca chim lo in thlan khor an co ti si. Nutung nutung hmanh kha aa style huaha lomi pakhat te kha thlan khor cawhnak khan thengya aa zein ti cu phanzi le thengya kha a vun hunh hna. Mah nutung pakhat te dawh huaha lomi a vun um hmanh khan pa vialte kha thlan khor cu an i cuh, thlan khor cawh khan i cuhnak khan an i vel dih hna ti si. Nu nan um cu a biapi tuk ti kha vun lang ngai e. Ka khan Olivia zong sia tu he hlasa kan hlasa zong Thai zong nan vun um ca khan tha vun tho a zoh tu zong an vun i lawm ngai. Thai kha a caan caan tete lawng na lang e kan i lak lo ngai e zan fatin te nili ni rungtlang thut zan paoh cu kan lang piak lengmang law ti an rak tial i an lang a lang cang ko lai ti kha khual a tlawn ta ca si ti kha. Nangmah nih chim hlah, amah nih vun chim seh, amah kha vun Amah nih vun chim sela hla fu khat vun sa beh lo sela ta dawt hna vun lu man sela vun kan le ta le cu kan khar ti la. A poi lo, na cheh pah thlum a kha nuam ko cu, thai a poi lo, na cheh pah zong kha vun chim ko poi lo. Kan chang chia tuk le kan ni do. Mai kum ah cun keimah lawng um hau la hi. Hlasak lai po ah din ri u dai ri u ti peng kan hau ko hi. Asi atu Ka thu peng cang lai ti kha na vun chim ta hau ko ti cun hla fung khat vun kan sak piak la. Poi mia lo ma te vun ti ko ne. Poi lo poi lo. Mm. Si caan caan lawng si loin ṭhut fatin te kha ka vun i zuam ko la cang ee ti kha van chim duh hna. Nanmah zong siseh a kan zohtu vialte chaw le va in siseh zei bantuk lei paoh ah khan nan thazaang rak kan chuah piak ve u ti kha kan van sawm fawn hna. Cungnung bik Bawipa timi hla thiang si lai. Nifatin a ka umpi, nifatin a ka huhphen, nifatin ka tonmi kipah teinak na ka pek. Ngaihchia caan ah a ka hnemtu, der lio caan ah ka thazaang, zeitik caan poah ah kan na lamtluan tertu Bawi. Bawipa nang he kan ṭi an nuam, zeitik hmanh kan kal tak lai lo. Leimi nih ka sawi lem hna hmanhseh, fek chinchin in kan tlaih lai. Cungnung bik Bawipa, fek tein kan tlaihchan lai. Ngaihchia caan ah ka hnemtu der lio caan ah ka thazaang zeitik caan poah ah kan nak lamtluan tertu bawi Bawipa nang he umṭi an nuam zeitik hmanh kan kal tak lai lo mi nih ka sawi lem hna hmanhseh fek chinchin in kan tlaih lai thinlung bik Bawipa fek tein kan tlaihchan lai Maw Bawipa kan lungdongh tiangin Tilet le thlichia hrang hmanhseh ka ṭih lo teitu ka Bawipa na um. Dawtlak lo misual keimah na ka auh zungzal. Zeitluk in sual ko hmanh ning law, aw nem tein na ka auh. Ka thangṭhat lai cungnung bik Bawipa. Fek tein kan tlaihchan lai. Maw Bawipa kan lungdongh tiangin tilet le thlichia hrang hmanhseh ka ṭih lo teitu ka Bawipa na um. Bawipa nih Cha Chin lengmang. Ya, cha chin lengmang kan i lawm tak se. Atu he Olivia le Olivia le Usiang le keimah he khuakhat ah um ṭi sila concert hrawng hra cu a cian tak ding mi kan si tu kan i kan i hnin dan vun zoh khan a hmai tlang hrawng he hiti rumro khuasa ding phunphai kan si lo ka ti. Vaya vaya Ka zon lai ti ka zon lai ka ti na ti ka khi ha kei. Kha i kha kan i lawm tuk a ṭha kho tuk kan lawm tuk ti kha vun nolh ko sila. Sia bawi tu kha cu zaangfahnak tein phun dang ah ruah loin next part 2 tu kha cu hnu tu ah na kan chim piak te lai i vaya mah tik ah khan cun ka hin kan kan farnu kan fanu Olivia he main host te le amah bak nih part 2 kha vun in lead te lai ti kha a karlak ah vun, vun chim ko ning law tuzaan a kan zohtu vialte nan cungah kan i lawm i atu kan rak chim lengmang bantukin khan atu i atu Santa luchin kan ti lai ma hiti bantuk le Christmas phun i ka vun i vai mi he zeidah si tiah cun kan chim bantuk khan lai lei ah kan ralkap pawl an har an harsa kan ti tikah Christmas a si ve cun khuasik a si thil lum an herh a phunphun in Christmas hnianghrawmnak tete ca zongah tampi Christmas thla cu kan theih bantukin dih le heu le lio kha a si cio dih caah khan kan usiang nih tahchunhnak bantukin tahchunhnak tinak cha cun zohchunh awk tlak bak a van chimmi min langhter lomi kan nu hoi hna cu decoration ka tuah tawnmi vialte tangka le kha vialte kha ka fonh dih i ka rak put a timi te hna kha zohchunh awk tlak bak a si. I kan nu min langhter a duh lomi kha upatnak zong kan in pek. Kha bantuk khan household te ko innchung i lutlai kan nu le pawl he taktak tiah cun khuakhang laireltu a pa cakawltu deuh an si. Tangka tlaitu tak cu kan nu le khuasak a ratmi cu kan nu le khan si ko caah khan kan nu le dang zong kha cawn awk an tlak. Atu i usiang nih min vun langhter lomi min langhter duh lomi bantuk khan kan si khawh tawk khan vun i zuam cio hna si ti kha vun chim ka duh i Pu Fung Hmung nih a ṭah dawt a vun halmi te kha vun kan leh piak ta si law a vun thei ti ma dik question kha ta dawt na thei ma cu vun kan leh piak lo cun a donghnak tu kha ka hin kan vice president te Pu Bawi Lian nih khan thlacamnak khan kan kan biaruahnak kan khar te lai. Ṭah dawt a question kan vun thei manh ko lo ma? Oh, ka van thei ko e. Ka lai kha mah bak ah khan a van tla e. Okay, ka lawm. Kan let ta lo e. Kei ka dirhmun cu kei ka sining le kei ka ruah ah khan cun khi reng niam deuh, reng sang deuh ti kanmah CDF Hakha rengreng kha reng in a kalmi kan si lo i appointment in kalmi rian in a kalmi kha kan va si ko i te a niam deuh a sang deuh timi kei ah hin ka lungthin rak um lo timi te kha van chim ka duh i keimah pumpak te zong kha khi ṭatta zong ka rak si bal. Mah cun ṭayin mu mah cun atu ah vice president tari in tikhin van si tikhin kei ka dirhmun ah le kei ka pumpak ka ruahmi ahcun khi ka lungthin khi zeitik hmanh aa thleng lo. CDF Hakha ralkap pakhat ka si timi lungput le ruahnak tein ka rian a kan pekmi paohpaoh kha rian a kan thiahmi paohpaoh kha tlamtlinh khawh kha kaa zuam peng. Tlamtlinh lo kha a duh bak ve lomi ka si. Rian a kan pekmi paoh ah tlamtling tein rian ṭuan khawh kha ṭuan kho ding le ṭuan khawh kha kaa zuam pengmi si. Cucu kei ka lungput a si ko timi kha van chim ka duhmi si. Kaa lawm tuk. Siseh ṭa dawt kan i lawm. Pu Fung Hmung a vun halmi kha vun a vun leh dih ko rua ka ti. Tuzaan kan ṭhutpi mi ka hen Saya Bawi te Salai Ṭial Bawi Ling zong sia cun kan kan news host te ko Olivia Sui zong sia na cungah kan i lawm. E a dang pawl kha cu ka hen rungtlang au thawng kan va si ko ca khan lawmhnak kan i chim ti lo e. Tuzaan kha ka vial si lo zaangfahnak tein U Bawi Pu Bawi Lian kha donghnak thla campiak ding khan kan vun sawm lai kan biaruahnak cu kan vun khar hna lai. Siseh, alawm thla kan cam lai. Kan daw biktu kan biakmi kan Pathian Bawipa tuzaan caan zongah dothlennak dirkamhtu cu USA fim hmang in kan mipi sinah biachimnak caan na kan pek i kan i lawm. Kan chimmi vialte sullam ngeimi a si khawh nakhnga dingah nangmah nih thluachuahnak rak kan pekpiak ko. Kan ralkap pawl zong Bawipa nangmah nih kilveng hna law teinak pe ko hna. Kan i lawm tuk Jesuh min thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. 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 Kan i lawm. A kan zohmi vialte ramchung ramleng nan cung lamnak tampi kan ngei. Kan leng ṭhan te u, kan i tong ṭhan te hna lai. Mangṭha diu, chun ṭha diu. Lo chun thau.